utama, olo utama. Sota oma ile mauta. Oh yeah, Fiafia, Fiafia, ile meuma, ile mauta. Olo utama, olo utama. Ele meuma, ile mauta. Oh yeah, Fia, Fia, Fia. Go with me to my father's house, to my father's house, to my father's house. Come and go with me to my father's house, where there is joy, where there is joy, where there is joy, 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 joy. Everything's alright. Mauta, olo utama, olo utama. Sota oma ile mauta. Oh yeah, Fia, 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 Fia. Ele meuma, ile mauta. Olo utama. Olo utama. Ele meuma, ile mauta. Oh yeah, Fia, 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 Fia. Through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Grace poured out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright.
Samoa tasili mai batolu amo Radio Samoa tasili mai batolu amo Luas fulu bidi tele o te nei le tu las fulu dungal tau tu bla si fongal bidi Samoa tasi lima I va tolu amo mnai tat web single nei fo idaya o mafutu le tanto wa tunu ia malolo sai malo fo nga lue malo fa malo si tu manga luenga o le nei fo idaya o le asang fua le aso lua se fulu tolu o le nei fo masina lona lua tadi o tau tu bla si fongal bidi Samoa mal proclame mo tanto le nei va yaso pe ona yele talalo io tatu fasalonga lunga le tutua ale sunga ila o yatawai meni mal proclame le maru le taiao ola tuna no wa so sonia tu ni proclame tau mo tatu longo pu yali tatu watunu imelo tupu teno lia tu no tatu yai tatu tala ma ima ola lang tasi mana tatu musika Fiafia Mai oi au anga ia tu la materio tu te manga luenga pa popoles fatalo fal nei taiao le mali fo mai tatu watunu Malor se fo moria malo fo lang matafi se fo laude lei. Il malai fo mai na yatatu te mamtina matu mo to malawa. Patalo fatu balenganga fa lalo. To fai valo filima lo penal fianga ia so te dasi. Ole pola ole fala maula mulila. Tap tapuai ana pongi sa idi atu ile li talo. Ia manuia o tatu tangata an mai se tiu te mangaluenga pa pe fo ya ongal fanau. Patalo fatu balenganga fifia. Se mal fa feilo ina yatatu sukai Fiafia Mai nga o ila tolo fa penal foi on fiangai manga luenga I tono so se tovine ya vi ia leli pa taile tolo tu se fo tu se fo nga lue tono fa fai taulanga SCP ona yele vala wina nga luenga le tua ona tolo manuia o to yo to tiu te foi manga luenga pe ona langa ina ile upoleola ila to bala bolo pena fe no langa sual nga luenga le tua so me fa fenga malo malo ele me foi la tu fa talo fa mal fa fe lo ya to tiu te foi olo o nga lue ia maso so tau au mo so sani atu ya te ila to olo tau aveina le anga le ngaluenga le tua I tono fa ta fai tau langa ese lolo tatu watunu le fo ma futo le taiao kun moni malo se fo monia wa mai o to le taiao so fo na fu wa usu ya nga luenga le taiao ia wa usu alu masangi Hindi fa pe ke usual kaya wa suise meti le ke usu sa olo fa finga luenga. Nai tamama nai tinale nei taiao
o ila tō le nā ua tāpena atu masauni atu i a onga nei te maiti tāpenanga le nei fo i vai aso whaafitai le atu mo utou ma lor fa ma lolosi ma lor finau na i nei whanau ma momoli nei te maiti la tu luma na i manuia ia te tinga aina nei ai ma i manuia a tai au luma na i manuia o tatu ainga o tatu whanau ia le whatalo whale ma le whatu lima po kalama le Fiafia Mai te tia le tau auna nei o lea futa tatu ma futatu si e pa istemi o lea o huli o le so tapena mai tatu whamarstino tapena mai tatu whamarstino nei tai au o le mwhanu whatasi marisunga le whawhengangia o pau nisi fo tuangia mo tātou pe o nei ai ia o le mwhaina whatasi mai le sunga i le whawhengainga e whaia kako whamarskingo me li mo ko i o fita ai vai mai fo walu sa fa ngong fo ia uke pole sa fa fo ngong longo fo alu wa kako ku ngong fa ia sa fa ia fa masking on mangava la ko e fa penga fa yari le la kako kango fi ka ku le fa singa skai di fo ile ia awangi i fa ma poloka kako ai i loanga yo lo lima yo lo ulu nga yo tau au nga yo mangava nga yo vai fa malo si mo tatou ya seki la tatu fa martino le jaya molo se fo malo loina na e alu fale le manu malo le tu la son nafi e u fale le fale tapo e o le li e fa longo le upo le tu i me ai fale nganga fa malo si a we le usavalinga mo le manuia fale nganga ia e tapena i per tatu fo launga mafso swani lisa valinga le tatu ye mana tuola e saula u fale nganga me fo ngaluenga le tu mai la tu lena fo ina le upo le tu la son nafi ia u fanga le tatu wal fale nganga ai a fale tonu la tatu tino ele o soifua malolo ino tatu tino po le ale tau mawhai mai o le afionga le li ima le awhinga luenga a le tua mai la tu fo ina le tala le tau mwhai momoli mai ele mawhai ona talia ele mawhai foi ona wafo ilo atu o tole tatu malos e te taula na whapaleni la o tatu tino langa te tau na tausi le lei lo tino mo lo tino langa o tatu malu malu o le li e whainga o fia lana la unga ina le upo le tua ma ofinga o fia le fionga le i lo loto malu loto pe malu lo ina le lei o tatu tino tausi le lei o tatu tino whai le lei lo wha malastino va ai au mea ai ia va ai ia o mea te tau on tatu boi whai tatu ko le ninga va ai a tatu vai inu o le sire mea leo mai kauinga tole o le si ingo al fangsumari e makau kia o le si e ingo al fangsumari pe ale ai le fangsumari e le ai sori le ai o le tu alalo ai pakala me pen tapi se fo le sunga la ia ta vai mal pakala mal tai ao vai fang vai okay vai ingo fang vai makwa ingo fang vai e iso la tu fa me o te fa me fo o vai tino ia ta ilo ia ai ole to anga frikolengi fa afulo tino to anga fo i inu vai au te lo ma fu no over velo tino le fisenga luenga ngari ngui Coca-Cola Fanta e umaenga o feke kako la po na va tatu fa mastino li tayao ia tapena mai tatu wa tunu la fa ka fa maskingo ka amakalku makaku ia te kau seki ka fa maskingo ngi kayao ia bolo sui fo maloloina taona tilo le lei wa mai ia lo sui fo maloloina ai fa longa to fenga tana si dunga o tau au no winga yele mena tupu wa fa le tono o tau au ia ai fa pe fenga tana si dunga ia no winga yele mena e fa le tono o tau au lunga e kaunga va ai vai fo mai ia e tawana sa ilia tatou me tau tatu mo fai ele saude se fai ya tatou fai ai oi ya alolo luma aya mangaya ya tamtau alolo tamtau tasi lua ton ya ngavale tas lua ton ya luma tas lua ton vale tas lua ton manaya ya
luma tau au kas lua tolu ia ko falor tau au tas lua tolu tas lua tolu avale tas lua tolu poilalo tas lua tolu alunga tas lua tolu fa lima lunga tau au tas lua tolu fa lima ngaya tau au tas lua tolu fa lima tas lua tolu fa lima mangaya halo tas lua tolu fa lunga tas lua tolu fa tas lua tolu fa minbilo lunga tas lua tolu fa lima ono lunga tas lua tolu fa lima ono lunga tas lua tolu fa lima ono ya malaya ta ime le kau foi ma kau siat se bana fo la fen faking fo ya kamala lea o va ko foi ma vangelo fo belonga fo ki sa fa le ya ta wow manga bala la ka ko yai al manda bala e ta ua lu sa fa mo fo ya lalo tas lunga lua tolu ha lima ono fitu ya ro fo ya va ta ua fa ma vango fo ya tulai lunga ya autafa tas lua tolu fa lima ono fitu van iva sfuru ya mangaya ya te fai vai le tatu te al mlava sa fai lalo tas lua tolu pa lima ono fitu ya lunga ya autafa tas lua tolu fa lima ono fitu wat ya mangaya pasiloa e o lo que mi va via kwai va velo ya tawi fatu ilalo mbilo ya utafa tasi lua tolu fa lima ono fitu wat ya tusa tau fasiloa tu na tambama le tina matua olva vavea ya afa pele faina tu la tabam tina na lo sa fa i lalo mai milo ya utafa ya to fatu ilalo ya tasi lua tolu fa lima ono fitu vad ya mangaya ya alungal vai si lungal vai ya tas lua tolu fa lima ono fitu vad ya tuilalo mangaya ole angale vai si filunga mangava si filunga mangava sawi tas lua tolu fa lima ono fitu vad ya lalo falolo numero vai tas lua tolu fa lima ono tafa tas lua tolu fa lima ono malaya ya pipungo lalo tu tinggal masolo vai lalo malaya ya naga kola kulpese ai va a tawi luma tas lua tolu fa lima ono fitu vad iva sfulu lunga tas lua tolu fa lima ono fitu vad iva sfulu tafa tas lua fa lima ono fitu vad iva sfulu tas lua tolu fa lima ono fitu vad iva sfulu tas
lua, tot, pa, lima, ono, fit, wat, iba, spon. Aia. Tahu ya. Tahu. Awak koma, kan lua. Tas, lua, tot, pa, lima, ono, fit, wat, iba, spon. Lua, tas, lua, tot, pa, lima, ono, fit, wat, iba, spon. Tas, lua, tot, pa, lima, ono, fit, wat, iba, spon. Tas, lua, tot, pa, lima, ono, fit, wat, iba, spon. Lua, tas, lua, tot, pa, lima, ono, fit, wat, iba, spon. Aia. Eda leo ngā, ke mingoi ya esela. Aua ke pole les tangata. A tele tamatanga afi whangaioi tino. Lasi le alu, luma, tas, lua, tot, pa, lim, on, fit, wat, iba, spon. Tas, lua, tot, pa, lim, on, fit, wat, iba, spon. Tas, lua, tot, pa, lim, on, fit, wat, iba, spon. Tas, lua, tot, pa, lim, on, fit, wat, iba, spon. Tas, lua, tot, pa, lim, on, fit, wat, iba, spon. Aia. Ya, sek. Ya, kakwalo mangaba lang before. Sfulu lalo, sfulu kafa. Taugi. Pai do fabai. Sfulu sek ya. Taugi sa fai lalo kulunga. Tas. Dua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fit. Walu. Iba. Sfolu. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fit. Walu. Iba. Sfolu. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Fit. Walu. Iba. Sfolu. Aia. Malu tolu. Pafo. Tolu. Pafo. Tolu. Pafo. Taui, alu sepuluh. Tas. Dua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Pitu. Walu. Iba. Sepuluh. Okafa. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Pitu. Walu. Iba. Sepuluh. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Pitu. Walu. Iba. Sepuluh. Ngaya. Malos. Dosi. Le vanga pa on ngofoa ai. Se kulunga, sa fa ila lo kulunga ai. Awa sela a. Tasi le la kwa. Laugi. Lak. Solu. Seki bagako. Awul fasia ta to ta mam tina matua. Ah. Layer sela la mingoi. Tas. Dua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Pitu. Walu. Iba. Sepuluh. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Pitu. Walu. Iba. Sepuluh. Tas. Lua. Tolu. Pa. Lima. Ono. Pitu. Walu. Iba. Sepuluh. Iya. Bahaya. Ya Fabe no foa. Pero foa la kakal pese ya. Kakal pese. Mingo kakal pese. Sa mai apa pena cholo farfigal venga. Amigoi. Awa ke kuku. Tuba. Vale. Alfa
Yes. Dua. Lima ilunga lima ilalo mai molo tanga fa unga mai ole pesa ya wale shole Dua. Alu. Si balava o ila no lo tuatele Vai, ta fali mai la ya tanga pea o ele fasia o soy luma o soy tu to eu soy luma oye se eu sou mai lunga ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino se eu sou mai lunga ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino fai o tanga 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 Manaya le fama lo siti no si va mai agua le fa vai fa luci agua mai lue mai magaia se wale kuku si va mai fa ngale be mama le manga au mai ai le fa ale olengo fo age wa e fali alo ai lo ai le fale le vale si va so ai malefia ai o soy luma o soy tu to eu soy luma oye se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo utino. Fai o tanga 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 fai o tanga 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 Bye. Cek aku, cek. Ya enggak. Siapa aku les? Ayo. Don't mess to my bubble. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Well, I got on my great shoes and I left it behind. Kaki. Gonna keep the passion. Your sweet little tune. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. But the thing is too much. But it's my chest. I know you have another woman. Don't slip your face. Don't mess to my tutu. Aya. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Passa vai. Don't mess to my tutu. Don't mess to my tutu. I know you have another woman. Don't mess to my tutu. Passa vai. Alô. Capa.
Hiya. God bless to my tutu. Come on. God bless to my tutu. Come on. God bless to my Come on. tutu. I know you have another one. Hiya. God bless to my Sao tutu. cái vậy? Where I got my fresh shoes. Đắp Where vào. I left it Đắp vào. behind. You gotta be fresh. Đây đúng không? Just sweet little tune. Hey. But you think it's too Hello. much. Đắp vào. Much less Hey. I know you have another one now. I must love your face. Đúng không? Don't mess to my tutu. Hiya. Hiya. Don't mess to my Hadi vậy. Hadi vậy. I know you have another one now. Don't mess to my tutu. Come on. Don't mess to my tutu. Đúng rồi. Don't mess to Ông qua xe là hả quá? I know you have another Đúng one rồi. now. Don't mess to my Hey. tutu. Don't mess to my tutu. Đắp vào. Đắp vào. Đắp vào. My tutu. Đắp vào. Oh, you have another Hey. one now. Don't mess to my tutu. Hết. Lô. Đúng vậy. Đắp vào. Mua ngoài học mình mà ngáp vào. Hết. Đúng rồi. Hiya. Hết. Hiya. Dari mana ya? Kamu oi sa idin me. Lo bolo malos. Bo mo, sai da sila.
Aya. Ya, la, bermodi. Aya la foi. Aya la foi sau. Baik. Lunga. Di sini lunga. Balik. Lalu. Dua. Aya. Seki. Aya. Lalu. Rafa. Lalu. Gol berapa? Dua. Awal. Lalu. Rafa. Seki apa lagi? Kawan lagi. Ayo ya Tocino. Ayo ya Tocino. Seki apa lagi? Vale. Halo. Gol dari Duba. Alpua. Duba. Duba. Yes. Aya. Duba. Koa. Duba. Aya. Ya. Ya kako amal kako pese deh ai. Palolo ilo ya masuk Palolo ilo ya. Masuk Tino. Amalo atu tatu atu le jayao via leli. Esse ale tau on fai fa pastino. Mario la fusola. Luma. Palolo le leo lima. Das. Dua. Tolu. Pola papel lima tam-tam. Kau luma. Das. Dua. Tolu. Olha das. Dua. Tolu. Abale. Das. Dua. Tolu. Vale. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Tolu. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Aya. Tawau. Das. Dua. Tolu. Das. Dua. Tolu. Aya. Bila tafa. Das. Dua. Tolu. Dua. Tolu. Dua kembali. Das. Dua. Aya, ada baik. Biar rumah kata macam. Das, dua, jol kalau, das, dua, jol, kalau macam, das, dua, jol. Makanya kini malu. Abale pakai rumah pasal macam dua das, dua, jol, dua, das, dua, jol. Abale. Das, dua, tolu, aya, laulu, ilo laulu, das, dua, tolu, das, dua, tolu, das, dua, tolu, das, dua, tolu, Milo, Luma, Jaffa, Luma, Bili, Fatia, Das, Dua, Don, Seki,
Ia lele. Tele olo alofa. O kasi au lele yo le yaso. Pa ile mana yo le fa yo lo fa malstino. Te fa longo fo iwa ye swinga. O ile swinga ya oe. Ia ina ia mawalo malos. Ni lava po kalambio le tolongolongo mal fa mal au mo o ile aso mo le aso. Ia matatu le vayaso. Leanga tua tatu ile aso sa. Mai le aso sa tatu te fa to nai tatu te ai. Ale me taua ia fa se ngaluenga. Fa se ngaluenga. Pena fa yatu. E o fingo fiela fionga le tua mata pinanga le finga luenga yo tatu loto. Pe amalo loina le tatu tino. Ai pole a foli telo me tatu te mana na fai ale pale ndio tatu tino male sei fobal. Tatu te fiwe nau. Tau fai ni mele le mo tatu ainga. Pe ale sei fu malo loina tatu tino. Ai sei fu malo loina lo tino. Ole ale me te mana fai. Ai sia. Soi fua maloloina le loto, soi fua maloloina le mafufau, soi fua maloloina le tino. Ioe, taua nā mo tātou. Opo, pai mai o Iova na ia au maia le poto, au maia le ata mai le whautauta, tātou te iloa me te tauna whai. Ale nganga whautai nei tai ao, tai mo le tātou wha malastino. Ngai le kakua malastino. Ngai lafu. Taua lo soi fua maloloina, le ia maua le tātou malosi ato toa. Tu atu pe yo tafa nei poklame a songa fua mas falaile ia maua tatu wala maloloina ia ai ngata fo ilailia tahu tu tono tatu wai ola fia la inga au afoi ma va ia tu le fanau lai maloloina te maloloina tina ma va ia tu fo ma tu wala fo ia so fua maloloina le fanau ai ma fua na le ola fia pe ai ai se tasi ua fatu pula ia wa mau ma il tino tono la inga ma na ia la le tau al pokalame mo tatu tau si de lelo soi fua maloloina tau si de lelo soi fua maloloina ale ta wala ngana al pokalame ole ale tatu na i me uma ale maloloina mo tatu le malusi ato toa le fa malolonga leli tatu tele mo fo il tatu tele na no foi fatino le telo me tono tatu ainga Mole to leng faftai tele lava tatu to filo fo le asfalaile lungo tatu famarstino awani ngalo ole tatu famarstino le fai ia le foi tatu wa famarstino ia na le tatu salasi so sani mo oe fai lo savali e tau ole mo tanto se volte belo ati le to family te talo le tula sumatasi pa wa uni so tatu poklame mo ni aso pe mai ani so tatu faringa tau si de le lo so fo maloni ia wa ui ki aia ai fai lo saban tai o malu chim ko lengi ia awan i vai le fa pala mal fa paye tu lo fa fonga tatu watu e ke mi ka fa ngolo ma mai ka ri lava e ke ku ulo le me ke ma fa wai ia wa le tau fo ile au fo fuanga le aso males e alungi ke sa vale le tai ha pete le fa martino a ma tai waso sorry e uma e ngama kwa ma ngai yo lo waso Bole uma fo lo fia le fio fia. Ya lo fatu bol tatu watu le tayao. To tali mai tatu pakala mai atatu faringa. Tale tu las maltasi watu tatu telefone ngala pretania. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e fa fai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale. Ua e malie atoa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tu atoa lo fa atoa i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Sunga, o whenga whakao elo ka wale fōu maunga Max Ila. Senga uka amilo e au kilani.
Mo koe foi mai lava I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma wai so skoi ngā meg ma pau kavar. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka lalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te moa I ta avale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telewisi au unanga. Warren Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. A whaia mo o mia neu tai ni whawhapi o le tali o le Old Dentures. E whapitola mātou au nanga I so se tu ai ngā ni whawhapi. E au whiai le plastic ma le metal dentures. Talia wins quotes ma le afterpay. E le aise tutongi o whaatal noanga. Wala au mai loa le Old Dentures I o tahu. O iwa, lua li maiva whaafatas tasi. Papato toi le o iwa, lua fitu fitu, lua tol tol, po pemioa I le o iwa, lima lua fitu, fitu lima lima lima. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea I le Radio Samoa. Yeehaw! In this update, the police minister's clarified how proposed move-on orders would keep homeless people away from public spaces. The government's moving to give police the power to crack down on people begging or sleeping rough. They'll be penalised with fines of up to $2,000 or 3 months jail time if they don't leave a public space for 24 hours when ordered. Mark Mitchell says police will have the discretion to tell people which area to move away from. If they go and try and set up somewhere else on the street, then that same power exists. And the whole idea of it is they'll soon get very tired of being told that they cannot live on the street. Donald Trump's new global tariff hikes could open a legal can of worms for the US. The president's taking advantage of a previously unused trade law to apply a flat 15% temporary tariff to all trading partners. It follows the Supreme Court outlawing the levies imposed last year. Trade Minister Todd McClay says we don't know if this will affect our exports like beef that had seen them removed. He says the US might also be chased up for refunds. I think there's going to be a lot of legal cases over there. You know, we'll be getting some advice and talking to New Zealand exporters around that because they're the ones that would have to take a case. The government's upping its investment in Genesis Energy following news of the company's $400 million capital raise. It's confirmed it will buy up to $200 million of new shares to retain the Crown's 51% shareholding. Claudia O'Neill reports. State-owned Enterprises Minister Simeon Brown says this is about strengthening the performance and long-term value of one of our state-owned assets. He says the investment ensures we have a strong and more reliable energy system. Energy Minister Simon Watts says it's one part of a wider government work program to support energy security and drive down the cost of living. ABC's quarterly market report shows business sales are up 28% on this time last year, with average prices up 3%. And a pedestrian's seriously injured after being hit by a car on Southland's Mokanui Road in Te Anau. About 9 a.m, the serious crash unit's been notified. That's news. In sport, Giancarlo Italiano's assistant has followed him through the Wellington Phoenix exit door. Brazilian Kelly Guimarães, who joined at the start of this year's A-League campaign, has confirmed the news on social media. Pole vaulter Imogen Eris has continued the best form of her career with a new personal best of 4.76 metres to finish third on countback at a meet in France. Olivia McTaggart has also delivered a season's best performance of 4.7 metres to come fifth at the same competition. Meanwhile, Eliza McCartney has cleared the same mark for the first time this season at a competition in Auckland. The trio have all met the entry standard for the World Indoor Champs in Poland next month, but nations can only enter 2 athletes per event. That's sport. I'm Malcolm Jordan.
Mo tupe whamomoli Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le tātou whapitoa nao le limbatala te tongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamomoli mai lau telefoni FEB ai. O loo hawanofo le tātou direct transfer te posi mai ai au tupe le tātou account ma whamani aina fasili lupa le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tongi ina o pido le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe te tongi ni no ngā tupe le numpi wha Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo ma whaino whaatino umai le tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le Fiafia o whaasoponia so se vahenga New Zealand yo tātou la, o lo apano fo yo tātou ofisa yo taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile app, bo le direct transfer, whaasawa ilu taimi, ai siri atu na whaasawa ina au tupe wa taunga tāle penisini. Mo nisi whamtalanga wala au le telefoni o Barcelau o Tasiono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fisosoani. Ua ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi wha, fitu lua selau, po le o lua o, wha lima, tasi lima tasi. E te manae maua se luma na i manuia o la wata li i polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au nanga. Na whaavaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nai ngana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe lea ni pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga i le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulu whale ai i le universite, po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono, mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu. Ovart se lau valu o fitu lua fitu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. I le fale wiova si o lima langa i siona o e ua mawhai o lo malosi a o le atue e whamaoni whatalofa i so se isi whai ai le o sina ta te whaapopu i ai siva loa ma e alaga mai pe ai sao i le fale wiova si o lima Siona, e ua mawhai lo malosi o le atua e whamaoni whatalofa i so se isi whai ai le ma sina ta te whaapopo i ai siva loa ma e alanga mai Alleluia, Alleluia, Alleluia
Taibele wa tele o se fulma le 5 minuto o tele le tula sumalta si pele fa fonga ba le taya o nisi na o tatu fa Fiafia ka musika so fe filoi e lungo tau tupa langa si fonga le Samoa tasi 5 i va tolu a mo le taya o le songa fua tani fo tiuti ma fai valo filima pe ona yele ne yaso ia ma le vi inga lava fo ile tu ilo na anga le malona lo fo ya ti tanto le fa to mai atu tatu fa malstino ia failo malu o le taya Langal to telo tatu fa tali se umar sumpa. Ia mane fo na umalau sumpa fa idolo malau fa malstino. Patalo fa tina fani fa taitere lava o to si sila mai le ula tu le tayau le. E ila ma usei ia ma upali. Na tapena ina tina ia fani o ka se ma ngai le ula. A fa pe ngai sa wi sa fa poiponga ia ma sa ungi ia se fa mai mo lo ai. Vai le ma ngai le ula. O le o lima lo makua so le su ingo me o ula so we vai pe o le fa le aso ke le la ko alo vatu mortina fani a tai mo ula mata ngo fie vai le au le o le ula le a mai fe al fangi a makali le aso fu o le vai aso muri fu io fe puan vai manga ia le ula ia fa monia tele le tu ia toltina fa tai mo le pali o le di amiro pali o la pali o au sei o au ula ka penga martina farfa wa kiringo ka au lengi sfulu wala menita tele tu las maltasi afale tu las maltasi fa si mai le afianga le malu se mostiti tatu paklame tatu tale talonga tatu nom fa so tu langa sa ia foi talonga le vai fa ngol vaiaso ia ai se foi le fa so le foi tamali o tatu watunu sa na ia tilo te lo le talonga na matua o no fo mo mata to ai la Fiafia na talonga le ai foi prampis ma o crusader ia o fai ina la wa le so falile fai ina mo na ala ngale fatu amata o fatu foi le na tilo fai o ngale ale mo na le na tilo la ngale fatu amata e to tele ila to le na piki to tele la to le fifilia ma tatu au lo no winga o la tau tilo le pulenga mal fia onga lango e ise ko inga si kai di fo ila le a fa yita mai ti fo ai mai se ila tu tuai lono winga ele ma fo ile la tu tasi ana la tu tama tuai le ai ko finga ba fia onga le pole ale ko inga ta alo la ta alo mai ia ta mai ti fo i tu tonu le tamu sanga ni ala tu tilo la e moni ana fia inga langa ayo ta longa sa ye mo na ma Malawi ale Hurricanes man tua foi la au Wellington o lena malolo eli amtania ia la okay ai o maila le matun moana ia lena mata ila uia tangata mata ila uia va ifa tangata mata matua mana ia tamuti fo mana ia le la to e man tua foi uma lol ta longa ta no lol pulenga matilu fa mau la lo le fa ia onga ia poani me te tau ona to ta penalista longa au te foi la lana mata itu le fia onga ma le fia ngala mal pulenga o a walen fa le tonu mai te fo ile la tu talonga le na umatu ne Wellington mo le Hurricanes o la tu ta pena la tu talonga mal le au le force o le force la le alu tam sanga lon tolu o le force ia la tatu tilom tatu baba yai awala de ngali atu afali tu la si fumaltas ona fat si mailo le sele malu se mustiti mol tatu proclamena mo tatu tali talonga le tayao tatu talonga kikiti sole matau tia fo tu langa le tomo sanga le te wila afa piteli ya film la ele inai otara ona u fa tele te ali mata ma ia tele o le ngala tala fo ile ole o to tele ona tangata tu wai o talonga fe filo i manai fa nau I tono tam sanga lea la uia na baba ia ai mane fo ia ole te latu te mata ma ilo ai fanga solonga o tatu tam sanga le te wila lo fanga solo le wa umal pinka lo fanga solo te wila te minei te lope to tasi resto na ipe to lua sto na ona mai elo tatu tam sanga lea ai fa ma olena u fa longo mata tano fo mala fanga pestini le alu ni le tolu su te sanga talu ona fa vai mai ia pe talu ona amata mai mfanga solo malita msanga lo le pinka tolu su te sanga ko leva tele la ai fa tele ni tam sanga olo ye se apa no fo ile e o ye tu pulanga o i fo ila ta tu tele to telo tu pulanga o le tu tonu o le atunu ia mana na ia mataleni
Ia isi ala tu fifia ki ki te palangi. Ia ina to e fia tele tatu ta longa le ki te fa Samoa. Langa to tele tatu e malanga mai Samoa e mesi tanga matu e maila. E le mafai ala ve se la tu lo to fia ta alo e ta longa. Ai fa ta le tonu mai tonu au kilangi. O le isi ta msanga o lo fa nga ina haile la to fo fia ta alo ta msanga le ki ia ole mana ia la na fa nga solonga ni ta msanga. Lewa umma ta msanga le pinka fa nga solo le ta longa ta maiti. Ia lewa fa nga solo te wila. Te fa nga solo te wila to te lo tangata ta alu i Samoa ta longa le. Le no le bo vai i malai le. Io. To te e ala fa le tonu. O kalapu ala to bia. E ala fa le tonu o kalapu ala to ia male al mane o iai au kalapu, o lo iai au e kalesia, o lo iai au afianga, to e fa mo popo matu pulanga tonu. To e fa mo popo matu pulanga tonu. Po fia tatu te o iai. Tatu te no fo ele mfa lava le avese lo tonu o tatu tangata ma tatu fa nau e tau fa ala tu fa mo popo tu pulanga ele mfa tu u de suwa fa tu pulanga ia leva fa tu pulanga i tono o afio anga i Samoa le wila mai o vala fu inga ruenga ai pe wa vene talo ngo to mo se maftanga ai halan fa le tun i o tangata hai ai le o fa lo ngo to su to sanga le la to su to sanga talu ona fa vai mai le tamu sanga le pinka oni tau sanga tele. Ia, fa pe au ngole olanga, alu lunga, wari lalo, ala e alu, la e me tamoi. E lo sa vali te tamu sanga le temi, la e mo moi. Fa malo atu al committee fa foi ai mai se foi la tu lo fa foi ina ni pokalame, ia mani ta longa, o lo fiso swani mo tatu watu. Ia ma atu manaita manai tina, no foi lalo la au, mana vaina le ia manaia. Ia mai vai o ese mai mare fale. Ia te lua o me tau na fai ai fa longa tu ai le lava ia tu lunga o te alu fale tu sau o tau na o tatu ta longa ku kiti stai mi ona fa ilo atu o tatu au sata alo ma au le tama malo tatu tam sanga le asolo lu o tatu te wila pe ona yele tam sanga lo fanga solo nei le tatu malai na ngati pak i o tawa luas fu lu minuta te nei le tula smartasi O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, i o loa e whaatotonga ilo mauta, ini tau le lei, toi ananga tā, e mawai moenga ngau si tutona ni usila, wha apea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia Mai, maisi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, 5 ovalu selau, lua, 5 A whaia mo o mia neu tai ni fufa pii o le tali o le old dentures. E whapitola mātou au nanga i so se tu ainga ni fufa pii. E au fiai le plastic ma le metal dentures. Talia wins quotes ma le afterpay. E le aise tutongi o whaatal noanga. Wala au mai loa le old dentures i o tahu. O iwa, lua 5 whaafatas tasi. Papatoi le o iwa, lua fitu, lua tol, po pemioa i le o iwa, 5 fitu 5. Faasilisilanga tāua, awa noa whaingaluenga. Mana o mia ni tangata ua iai to mai le kāmuta ma le valifale. Mo o mia le sitiseni ni usila o le visa whaingaluenga po le visa no fomau. Ia pāsia le siaki o le solitula fono. O le ngaluenga e le leile tutongi, toi tutongi vai aso, ma o le kiwi saver, sick leave ma le annual leave. Whaasota i mai le olua tasi, over tasi, valuono iwa o tasi, po o le olua tasi, tasi iwa 5, olua 5 valu. Mo mia le amata i le taimi lava le nei. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo.
Sifoka balia sa woyana seri bal fa fianga ye lo fa Yesu ya tato uma wa dale banga ye ke le pesa nasir. A lo fa Yesu ya ka ko uma ile ya se de lo fa ile yo e pe ka ko ke anga sala pe ya e lo fa le pe tato ti fa mesi se e lo fa Yesu. E se ke ala como nes. Kalau kamu nasi biar lo fa Yesu ya tato uma. Se bal fa lo fa di so tato pa anga le ba futa bailungo tato po kala melungo Facebook melungo YouTube. Patalo fati ne tato ainga umala vale mafuta mai nei Samoa le tato tua ile tasi ono tesi bal tasi famo i tono tato wa tunu umalo si fola de lei patalo fati ya yoni utuvai lunga tato Facebook bena foi lunga tato YouTube ya tabai asiata fatalo fatu ni vai ngal tayao fa maloa tu le nei tayao fo inisi de tato pa anga leute wa ya tu le vai va mai malo fa tele mafuta mai Chaili fa tele mafta mai pena fa Selina si osi good morning malor si for manwia patalo fatu le neita yao ya Mira Edi poreta fatalo fatu le lunga tatu Facebook fa pena foi ya malo fo fa tai malo fo mafta mai ilunga tatu tu bala udanga le yao la sangfua patalo fatu se uso ya mangele lo fatu prada maria fo ingalu ngalo fangai ma all tatu fan sinia ina I manukau Talo fatala tapai, talo fatu, malor si fo manuia nei tai au fo. Pamalo tu ya tua pine. Ai vale fatalo fatu nei tai au malor si fo lau de lei. Ya, nisi o tatu paanga na fatalo fatu mai la pepe pirione fa fatali mafta mai fe pule ai. Elisa pe fa malo tu po klame ya o to. Fa fatali mafta mai lunga tatu tua fa pena fo ia vaisa. Lo mafuto wale nei tae yao taimane whaftai taimane mafuta mai sekseki mai le tae yao lantou whatalo whatu ya mayava fua malo sui sala whatalo whatu nei tae yao fau ia pena whatu tele niso tatu paanga whafawina whatalo whatu nunga tatu Facebook maloti ala pati usitai tonga ngae ia leo solatu me le pole au sitalia Maria pe yalala kun moni fa talo fatu tatu kalame Katrina Tanvasa pata sime mala inga nei melepone malo si fola delay so se ya lino ama il nei tai ao tatu fingolenga ina I manu kau di tatu mo abalo te aurepa tanga loa fa tele mafta mai des fa talo fatu des mala inga fa pena fo ya des lo mafuta baina ya wai ia fa baloti a pale la vea malo si fo manuia fa tai mafto mai ngal tatu klame fa fo wina tani elu fa talo fatu nei tai ao fa maloti a Andrew Edsala fa talo fatu fa tsima nei mangele ia aipa ia wo ia ia aipa ia la dia pa ko wo de aipa ia Dai bele wati lea ua afato nei le tu la se full maltasi tatu fa fianga le nei tatu se atu lola ia lea ia sa ini mai ia se usu ia le malu se mo stiti maltatu kala me tatu tali talonga Sami Kasilo ye masae sae Ye fetu ya malobu ofuvae Leo anelo mapua magawe tau makaua Sea kokingonga ile atua Ua galo la ukautua Le consiga safaira souma Lobu ano falsa fame melo Abaculeo
vale kuluku Keke alu ile aso apoa Peyele aisa ukamaloa Kau sau ya oe Mahu wala pau mumu Au lenge iwa ofo imale ilipu Lulo auma Leo leo alelo makua magawe keke akaua Seyo akune awa malua Uwa galola ukaukua Lego siga safari ya souma Rogua lo pasa fa memelo Apa puleo la imao pepelo Copa umai mi sole Suma fai ma se alopa Va mole mole Se lulu ovalo ula Venga ni wa se mi kula Ele koe foia kule pama Kofa soy mua Oluluma Lo veo a uma Faz algo maliko ya higa Uwe mayu asilo ulima Navaga upu fa folina Lela vaporoga ilo waina Ala ile ba umo ile sami De umuguka uwa faima umasami Kasile uye masae sae Yefesu yai malogu wofuvae Leo leo anelo mapua magawe fau makaua Ole mafete fa wina tatu pese le ya lome. Wa koe fo ilome wale la ba lome fai fa wala inga. E ata le watu tatu pokabe ile au nga fo mal tu le fenga le malu se mustiti le o tali mai tatu tali talonga le tayao. E ona ifo le tatu le tamari o tanto want no. Bisi la vole fenga le malu e fa taile la volo fa avang banga mai so le temi. E am fa tatu fa soa tatu tatu noa. Tulanga lo ia tatu talonga ia po tatu talonga sa ile fa ngol ya so ilunga tatu super kapi. Yo Yo ana leise tu pesi o so na lo tinga inga fa fanga i o le paka ia o le ala vai mo na no pa yanga o le avia fo ila o kare las ko nga ire mo bele vango makua ile ese sele ku sa le leia mar ko miki do wing je le mo wing tala fa le balu se fo la le tao de po mo ria lo to fa tia ya fa talo pat fo it fa fanga si o tatu o tino ya ile nei fo i vai ngole tayao ya se vo ya wala le liwa tatu te mafutai ya ai tele ona tala watu ngaile ka ke wa ko ngaile officially mo wa ku e ya ai ke o ke mafo faua mo tenga ko lo saungale mo so fo manalo ina ya o kama fo de kausingo ro so fu ai ya o ke la kwala ma va kume ai ke de rola peo o ku dunga ya kene o gongo ba kuku ku la lo ya ana ma o tema pa fa mo le manko si o so le dungo ave mi ai vai mi ai de kausa mi ya te tia i ke o fa le kongu longa wanga lai longa mai ku ma ai ave ye mi ai le lei mo so fu maloro ai o ko fo i mane ku sala pe ke de o ku dunga ya ya ai la wa va ku de me wa ka ke mangkua oi I me va pengi ya so le ngaka e manku o e kakalo ia e manku o e me faltino pe siri lo fa ilo mai le mat ele ma se me ayo o mai ai ma se me al me siri la lo fa ilo mai wa le te sa ma tu ilo lo tatu ofisa ka ke la ko ilo lo ai ma se me ilo lo laura ia le yo lo talmonia le na e me fa yo o avesier ka mafukanga ia e o fo ia ia ka filo ai fo yo restaurant ia ko vo va ku de los fuka la fa ka we fa ai sa ulan che wi ang la sa fa ka o ke pu ama o va ku ku penia
kau sa vai se fa kau so fang vai au ko ing me sumali a ke rola lu su kala nga mai nga sa win ko bak vai le ne se fa ya yo we da sa win ko bak fa me lang ku pen ka bak ya oi ya o me va pena ya o me va pena ke mga fa halu se dingi e wale de o mau ya ai makau kia so de me so makau kia de so ngai so ia wale fa toa tu le tapu sanga te wila le mo si ole nganga fa fitai o fa fikai le fionga sola le fionga de ke fo ia mo so fa ka ma sunga fa fenga ya peron ia ma uso ya le fionga vui ma pira stawas ma sunga ya pola wait ia o mo le va ngo vui ne wai o me fa pengi e mo ia ele o yese se va foi le o leo pe wa sa ke le o leo pe wa kau wa ru la lo le ngu melo pal ke mi ange ma ko ye pikola au el kau longo e de fa pe se longa e o inga wa kupu le mai fa ko a fifiki le o ma ko le vanga fa fonga me le tu al temle ne e kau longo anga yo ka ku kanga tau to na le tu pui wala ngai le nga o kowe ia e do vori ki me ke alu e fafo pe ke alu Samoa pe ke alu e ke do pe ke alu o Samoa ma o mei o de Michela ia ai le leila pe alu Samoa mo la mo failo pui alo wanu la le e mo Samoa ai le se kui ia le pole nga tele na tia e va ftai de fionga sola ma oui le o kana matango fie solo le tournament ele au mainga fa kasi o kupulanga le nga ko o tama o fo yo o tina o tupulanga ele o le tana e makaukia yo e pel tasina va nga tau fo ile o titilo le ia wale no fa so male fionga ya ile prestene to va ya sa sola ia le alu le tole sul to sanga talu fa na solo fa nga solo to sanga lo pinka lo no le tele na ele vai terminar o ngolongo se furu au fit ko ya fit se furu ia sau to se furu fast furu limas furu o do tele a le fa una na alo wato e pa ulalo to le fa wato maten to ya ia tu tele tu pulanga e me se fo ia au afio anga o au kalapu o e kalisia le ala pe na to sanga te wila lo fanga solo ne yo le o lo ma fa ia on ia o e kalisia au afio anga o kalapu le o le tau le na e le o fa pe a me o tafio fifo ilia ise au sitasi na e kalisia pe na o au anu le ai o le tala la no la e mo ia o kalapu au e kalisia au anu fo ia atu e faia la tu talonga ia mal tau alia ia pe na mai tau ina le malu la sto na ia o le mana i o savili au atu nei te mama le tina sa fa fai malatu no fo ila lo lau mana wina le si efe le si desi e mana ia e sa rele ia lau sa unanga tete e mana tu fo le sa no ia sola e le ngol kasi le vai aso e fai lo lua ne vai aso lua so na ai pe ko du e vai aso pe ko fa vai aso ie lo mai fa mo le ne o le matango fio le fa mo o mai fa tasi e ia lo mo fa na o le tu monia e o talonga mo tau vanga foi ai ala nganga o le ngalu e fa tasi mai ia mo le no fu fel fan ia a le ava no foi le na e longo ai le tanto what's ina ia tau tonantu pui ia ma me foi le vanga o le mato foi pitola ia o le mafuanga o le mafuanga e mo ai le misela o le ma le me mau tino tia ia o le ai funile e free le tui pui e tasi le MMR le dose tasi mo tangata ele e no fo mau inei lo no inga so se ana o le free ai le tasi le tui pui le na o lo fa tu peina le mitanga duenga no inga afa pe le ti fa fonga mai ia o ne I o lo available ia me umane I providers ia providers pe le Beta Drive le Pacifica Family Health Group ma so se provider ia le ngat foi le pharmacies o vangale na te alua e sa no ia I le tulanga no ia le free
one MMR dose e mawhaina whaifua mō tangata e le no whamau ia ma tangata no New Zealand wale temene Malia, ta sila vai ngā pēr titilo lastu dai un whai ona mo lewa no fu ile mo utou i eile forma vatu whaatumu ina i mo whai ona manino i fo i mai loa le tau au nanga mal tau tua ia ole pupuina le tatu community ia uani ia fia si tasi le anga te tau fo no tu talonga la so i fua maloloina la mo wala so i fua maloloina pe lan tatu titilo le sila ngā mea ngau vai so i tamusanga le la sa titilo pe asa vali solo e so o le malai sorry e makau kia sorry e sila ko ngā malu orang ka pe ala angi mal si bole fit ia vai anga le ngau vai ku si piko la sabali ya solo e fa le talonga le si malai ai du sa vali mai mau ni le fu i de meru ke e mo o solo le malai ngu me la kolu e la ke do le o le se ngau va peso kwa masagor sa vali solo ia langa mo sainga mo sainga e fa matua ngata ia ke le ropo a una ngai sila mai po vui nei o lua ma we e le ka waso o lua fa ko le si do lua sa vali solo ia fe mai a sa ngo me ala ia sola foi le ke a ma ko ma vui ma muy pola ke fa ko ye fa ko ya o fa ko o la le ko nga fa ko le ke manga o ke fa ila fa nga fa le mal mai le mal kamangi a ko le mai le kasi ai o mai le ko ia ka popole as ko igo sola i beva pengi ia ka fa kula i ko mai kia ia o mga faila unga ruenga ya chetia se mangu ata vai ia la fa o fo ia ke kia wala ngai ma kiri popole as ko igo sola igo a kiri popole mas ko igo le oka kauba os ko ngole ta voile nga kau vale nga kau avese yo nga mai kuma ia vai me no ka wala kala ka wa kiri i sori kero o ko popole ari o ke vai ngo for nga ngo pi ke ia le keke ke ia me ele la ngo ko fe lo ko fai foi lo le keke so angi ge no que aliota se o le wa e sa o le ai ke so angi la wa ya la wa ka longa fa la wi lo ma fa ma ka o fir ka lo ale le ko vai ko ke le al swing o so fu ma lo e nga foi la lo sa o ka ilo ko e de ke fai ma pi le pico nga vale o ko inga ngo ko fe lo ngo ko fe lo me nga we ngo fai ma ka lo ki nga lai al me sai que umai ko rua que me de ka popore we fe lo la we ma vui ta ku ya sola ku mai ke o vui ma we fai we de le ola fa le nga ya we ma o le so o ke le an ngal we ngai vai ke le oso le vai le oso le lima os ko inga langa wa foi man tu fu ba tu lon sei fu angale makua ele kau kau isi nga meanga wa ma ya me le anga ko kudro patalo patia jogale sugale ya so swadi ya lota yo e va kai ya wa o mangui foi le o me fa pengi ole mamal ole mamalu foi ole va mai mo o fa nga do fiele tu ya me foi sunga va fe nga e perone ma e for la sala ngai ne naso ole fa malu le ato ina ile nei fa mo ma talonga o lo o ia ile la wolunga fo ile male mo wolunga o talonga o fe ngai mal tupulanga la ngai man e mana o mia to ina la tu te fa tu ina le talonga ana tu mani tupulanga ole fia lo ole keva ya ia makaunga vesi alemana ia fa to anga fo ile la tilo tamsanga ne o lo ia tu asina sina o lo mafai ona la tu fa auto taina ia talonga ia ma ave tu sa ia malesimia anga ia ngana ia so uma tautala ngana ia so uma fo ile ina ia uangi mamau te tu ngana ia ole singa me mana ia alwa tu al fa tonunga ma ta itasi ia tu langa pe ona il fanga so ngol pokalam ia al tawal na stai me ona va tu dal result lo ia ta tu talonga sa fa ngol va yaso ni so ta tu talonga sa ta tu tamusang kiti pe amo ta tu wa ngo talonga ta sai mai ta tu lak pisel fa ngol yaso ole ta tu mona
moana le na ta alo male awal ha le hurricane sa le mar ia ola sa tu tilo fa le ile awal moana ia man tu awal moana to telo tama fuli sei ia pe to fitu e nei alo fa nau la tunu mes foi allo le sunga kalolo to la fo le sa fitu le sa fitu le o Conrad to le fo fa pena fo ile allo o fo io fo mui to le fo le si uso matuo kalolo le sunga ya pira o ia manisio tatu alo fa nau ia Ake vai le manga le first 15 20 le lus fun min ke so kama le o siangang o le manga ia fo ia me ia va pe le sunga fa ia atana o manga le ave le va no mo nai tatu tamba fana explique ia wale o le squad ia so se au la kapia le au le super rugby pe toru lima ia tu ava no ia o le fo ia umile le fo ile season ia o tu ava no ia le mele da te mafo fo ile o le como fai lava ia o le baseball kalong le fair ka e skemi kako au fo ile ne ma fai onga kako maintaining a fo ile le como fai consistent le fo ile le ka alu e pe ia o le singa mea fo ile le kau alu va ver baseball ka alu e pe isi ken fa penga e kau alo rua kau le mau e ka ko ne moana ki mea nga ai ke nga kwa ma nga ia le yo e sunga de kap kinga fai langi ia ma nisio na yo tato tamfana o le ai ka mo fai mai la vai le ka ko mona sa ole le ia la te foi na mata la sto falaile ma ne tele le ton finga fo ia lum tom fano tatu watu ale si me mane foi le lo vai o le to tele nei ta maiti a pila o alo le afionga ia to le fo ia o le afionga ia fa mui ia le na mai le tati tilo to ta maiti ia o le mana ia le o o tono o le nei tom sanga ia la fula si tire levo le o si tire le tulanga mo walunga o la tu ta alo pe ona iai ia a mo la banua te lo la fula tu tilo langa la tu ta longo bo mo ia le la tu o mata mo vai pi se meu e con ko fa le ia tili te fa le ia tili la sa tu oi ta longa le Hurricanes mal Chiefs le mata uti le ta longa le sa iai o ka se mahang ia ka longa le Highlanders mal Chiefs ia man tu vo e se pe ka advantage ia au vo le o lai o fai la ko malai o e se vai ku la mai o fo o le Highlanders ia le amakanga vo le ngi wa le sa malo la swikile ku Crusaders ia le ang ko kiki ko kiki ke longa ko umia ku ngai mingu ke ia wa le sa close ai o le kalo ale manga yo le fa so longo le e ke vai le ka alo le Chiefs e ke sida ke longo fia ma ko mala ma kanga ka kama ka alo mai ka singa sudi man menela le polo menela sa le play e lo fo ila le me fai pe afa pe wa fo it was wa negative rocks for it wo ku dana ia o menga va penga ka ke le i mongia o mene ka ki mon mawinga le Chiefs so mala uma ile fainga o le kalonga e va penga fo ila le Highlanders o mena o vai le Highlanders so e maka o ke le physicality ka le malo losio ka ia male fa nga inga fo le polo e misela pe a mo va ngo vo ia mamau ke vai le fa so inga le ia me ka ula ka pi ke mongia ka vai ko faingo fia le passing polo ma ai le ko inga skills e fai e ko inga skills inga ia fainga inga le mo fainga ka mo le defender e defendis kan kai va usa ko inga me va penga e mo me le basics sort of penga fa nga inga e super rugby teams ia la sa va ile ta longa ku se da mal pumps o te le swinga ta alo al pumps mo ka ki eso mo me le ko kero va fo ya mo ngia la I ka ma ku ai le pumps ai nga isu ke pe le valu la le valu mo ka ki ari so mi ka ko le oso le line out sawa
E makau kia. A mea lau ke whai a koe ia, e makua au, o te Crusaders e papiala ala ko de mea foi le luma, ma lo losi luma lenga i luma. Ia. Ia le anga e sile a koe e a molonga ngo whai e si koa ia, le Ia, promise. Ia. Le mea, e ke sile fia foi la au skade ia so ia, se a ka vairi, ko inga peste ka alo ia ka ko au ngingi sila. Al mele o ka vai koe sol. E pe o kaluanga ngai o ko ingo Joe Smith foi le ma o kungi se o ka ko au ia coaches New Zealand le so sangi i au Australia ke vai al mele ko fa pe o ka alo a pe o ka ko au ngi wa ke vai au Australia le slow ia la ka ia al fa nganga na polo ke mingi so le makau kia ile peksa a promise no tu foi ile sul tolu suile fou tamatiti sul tolu sul lua e fou matamiti ai au fua ia ta alo ale crusader sana po soli a fa pe ole so sa ole sa wol promise e ilo tolu ngai e ono sola ma promise pe a fa pe ole mingoile ale sa mo la Australia ala nga malo o crusader sa o ko se malo se au da lo i question o luang i ka longa crusaders on malo o le wala ka alo mo le chiefs ni verso i Hamilton ia ka ilo ia a kulanga pe nga sa ngoi au Australia so e maka o kiele kulanga le ia ia ka ke lo foi la le nga wenga na fai e coaches ko kongu la vo Australia ia wa e me o ai international coaches e oi e asi i super rugby i teams ia mo so swangi e vai la o manga ia le la kapi ia te le swinga wa mata fo ia na ia le tulanga falo le o le fina wa au atunu i tamsanga nei wa pena o ni silale le wa makanga sexe ki mole plus la to wa le mo ia lenga malolo i le force ia lenga fi inga chiefs last week ai ke vai foi la le force wa so ia sa la mi au ia le force ia ala maka o kia ke mi ku dai mai ke mi ngi ia wala we o pe ola ia Leon McDonald nga so sangi le force al ku langa mo ngia le samalolo ai ke vai ku ai le ke leo le swinga le pacer ka longa o rocks le vave o le avese me le saul polo i fafo mai rocks o le fanga ingai au ma ya e mesela playmakers i le sefulu ma le iva ma le sefulu le fanga anga le faso so ingo le polo so le makau kia la ka vai ki le senga o kulanga le we au Australia ya masal fo ba la ko le fai le World Cup ia ole ala ka va maka alo ne inga ia mosera ko wa vango e de la ko au de wallabies ia inga ia wa maka ki le last World Cup e nga fai i Australia ole lua fe marco ia mari te le tatu talonga pe ona il ngol vayaso o le la me i mai le moana la ta alo le force le vayaso nei ai me le Reds ta alo le Highlanders o le Chiefs ma Crusaders ia o le Awafiti Kalman Hurricanes ia ma le Blues la talo ma le Promise talonga mane fo ila le la fa sa o le Promise ma le Blues e go makango ia wifi i le Blues o le talonga na fa liva turu lima Astona ia Astona e fai fa talonga na alfato li fa Astona ia fa Australia ia ole unga tata alonga pe ona yai mane fo il fa so mai ni tai au tatu tali talonga no tata ai ol fa tai fo ile i tamsa amese o tatu mona te le lam ta fa na o tatu wa tunu wa si ti ai tu langa talonga pe ila ole atali o fa mui ole atali o le to le foa ia nei te mafanau o la tu lesa ia me se foi lo fionga lesa ta alo tatu mon samo ia ile le gere o ko nga vai kai mi ai wa fa tai to nei to fa na o si ti ai to tu langa ilunga lakpi o ene ke sango i o seman o ko le foa o fa ia wa mo ia ai fa pe nga alu ia ai fa ngai kam ki lua nei to walo le ua si ti ai ia wa ko le foa ka lolo ia
ia mo yang ka vai nga vai kai mi ai di fa pe ia o ia mi di va pe nga alu ia mo yang ko fa nga fa nga kai min ko ke va le al kai ke bingi do wa lo wai lo ai ia sa mo fa fo ia wa ai va fe kai ia wa mo mi ki ngai o ma tu mo fa na ia mo se lu mana i le i chalong ia wai ele a foi o tale ni ese me ano fale ku ave i fanau ia is fanau o i le o is fanau ka long o is fanau o le eu kala i kala le isi fanau ai pe o le sile vai nga tau o ta vai ia le matango fie le otula mai foi alo o foi o kalolo ma fau mui o le Fiafia sili na ia mis foi la dingat foi leo chama leo ai sek fe nati e siona ano o chama itai lesa ta alo le au engilani lesa ta alo le au engilani de World Cup le na umatu nei ia o vai o Fiafia sili na ka ki vai ko yo lai ya ngai me sa investe ai ko anga ya kolegi ko anga ya ka se vai va ka mi kia ai fa kai mongi ale si be mana ia va ngale ta titilo vai ya lo mtama fa no la tunu sa ta alu i la kapi o le wo matu la tu vai te ale wo i fa na ia pe la e roni o le fionga ia sunga Michael Jones o le ala tu alo le e so mu vai ia itu langa talonga ia mafa wa taleni ia ole tawa na tawa tele le mona ifana we va fo ila to ia ai fafta ia ina ifana ia fafta fo ia to le e mo ia le au sia tu langa mani tau sanga se tele sa tu talo ia le awa ia kwanga ka mai ki mafa wa le tu langa mo lunga pe ona o talonga ai manga ia la sa ku ke vale nga vai kemi kai lava me ki sa ngo mai ki kadia mana nga kai ai kai langa ke langa ka kai ni ai kai la mo ne ba no tau me sidio lo man vio el no sunga li pule ole por fara ingari lo yori vos está no ele vai aso te mo volta fa sol va so fo eu te lo foi so tu tuangia ia ai fai mai lo foi a win fai mai lo foi a telefona o la foi e mo ia a to lo malos ia wa so sani foi la stona fa tai foi a multa tu maftanga la stona ai ke va ai ia win ya va sole e ma va ku le lo sfurungi ara vo ko fe me ko va si vo se fu ya ala ke vidi mai va ya a mo lo me lo passport ke me lo pe fanga wi ke ngo fa fanga le le oi ia wa e lua me yang kal sanga mai sa ia sola ia win ma vui ka fe lo la vui so le win e ma ka kia so le mu di porque le nga luenga ka un fai que lo faz como que falo e malwali si pe que le va tai volta bo kala belia so ta filo la so fuera lo fole ni ia alo fatu se foi ya pero va por il tatu wa tinu le vai ngale tai au inu ngal tatu kala bele fe ngale mal se mastiti mai tatu falinga to winatu tatu tala mi samol ni vai ngal tai au ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi ona o le langolanga malo si le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleonti e mawhai foi ona latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua toru fitu o pea fiuane ele se fulu malevalu Norman Spencer Drive i Manukau City. Ua mawhai nei o na whaata wantu top up le Digicel i lunga o le upenga tawha ilangi a le ClickX Pacific. E mawhai fwoi o na lafo eise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fwoi o na e le stalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aisau top up a le Digicel. Pe lafo ai fwoi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga vla au le o
lua tasi lima ono tolu tolu fafa. O lua tasi lima ono tolu tolu fafa. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina. O le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whaingaruenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, anga i le afo le ono le afiafi. Tele la alai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Hey, don't be that guy, or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasili mai iwa tolu amo. O te whātalo fwere a matanga o le vaiaso le tātou watino o tātou wheroa i a wale whaua wina o le ngā ruenga tau longolongo. Usi mai alau whaafonga. Wai ei nei le whina ngalo le whaamsinonga o palo tole a wha o ngā. Mautou tō tusia po FEB Samoa mau e tō lua. O le tangi tau palota mai whale ali li tasi. O mōri mau e tō lua na sa ilia se tusi sai. A ele I mau e o mai le teime nei. O mōri mau fo I e tō lua o se urunga li. O iei de polo inga le whaamsinonga o tapu ai o na tua Samoa. Mōri malanga I atunu I fafo. O lea whaai ungana whaai roi les whareile na te nei. Ina ua mai atu ina atu nisi o whorasanga. Mai le lo ia le whaipule o whaleali li tasi. Le fionga le sui pāle mia. Le fionga to e lupe mai au tele paumuri nuku o ne semo. Le olo o mōlia I tua inga o whainga whaala tua o whaato sina. E mafua I le palo te tele ia au kuso. O le tau sanga le te nei. Wa tu uawa noa I nei le whaamasinonga I le lo ia le whaipule. Ina I atu ina atu ni mōri mau. E tali ai I mau whaatau tō tusia pe a whina ngalo I ai. O le aswhareile la le vai o sonei, le aso luas furfito o whea puari o whaatu langa, e toi whaaua waisu e suenga le tangi tau palota. Ai o le aso lua le vai aso fo I le nei, e te tau wai o na whaelo atu I le whaamsinonga I le lo ia le tu o lo whaasanga iai mōri anga, o le tangi le tau palota pe iai, ni mōri mau e wala au. E siria le ono sfuru mōri mau a le tu tangi le te pena, e langolango ai le tangi peitai e na o le totasi le mōri mau na o atu, I le aso na whaatulanga e su e ai mōri anga. Au whanga solo I tāpenanga o le tātou malo, I le whamana tuino le atuanga o le onas furu whātou sanga o le tātou malo tu totasi, ia iuni o le neitau sanga ruoruono. O se tasi o tāpenanga tāua o lo whenga I nei ma le komiti au tū o le tu totasi, ma le tātou sisi ngā fua, o le sa idia leo se sini au tū po o se fim, whapea ma se whailonga aloa ia po o se loko. O le ua whailo ai se whaasaralonga whalau I tele se tauvanga, e sa idia I se sini ma se whailonga aloa ia, ma le fuafuanga, e te tau na whao umatu I mtanga aluanga le pāle mia ma le kāpeneta, I le aso whareile o le vai o senei. E tolu afe tā la le tau e maua e le sini au tū, ma le whailonga aloa ia, o le a whiriwhiria. O le sa idia foi o se sini au tū ma se whailonga aloa ia, o le atoanga o le ono se furu tausanga o le tātou tūto tasi, e lima sfuru iwa I lātou na tu ina atua lātou au tū ma whailonga aloa ia. Ai na manu malo ai le Blue Wave Samoa, I le whailonga tupe, e lima afe tā la. E se furu lima masini e ngao si eile kesi o ngā umu e whao ngai to tonu ainga, wa whai mealo whai le malo Israelu, I le malo Samoa e tau wala tu lea, I le mtanga luenga o puna o whaale nā tura ma le siusi o manga. O ia masini e tā ua o Homes Biogas System, e le whao ngai na iese e le tise, ai maua le kesi o ngā umu le lafo iai o tauta la whai, mai le ngā se senga o tāng mafa maisi o tauta, mai lo tātou siusi o manga whaale nā tura. E whaapala I lea masini ia o tauta la whai,
Ona mawaile o le kesi o la aile o ngā umu. Ai mwhai na o lai mōri e whapitoa lava le whaongai no le kesi e maua mai ia masini. O le tausanga lua awhi tōru sifuru manitasi. O lo taula i eifuafuanga le malo Samoa e te tauna o atu iai. Ua whaonga malo si anga whaafawina po o renewable energy e pe o kesi e maua mai ia masini mō le whaonga ina o tātou tangata. Ma o se isi lea whainga e siri o na malu pui ai le siu manga. O le fionga le minstao lea mtanga aluenga, le tō wha ale vena ale na ia talia ina lea foa i mai le malo Israelu. E peo na sāmalanga mai le ampasa o lea malo mo Samoa. E tau ao na tūsi tau aloa o na tō whinga, i le fionga i le ao ma malo le tātou malo. Ma whailoa i atu fo i le pāle mia maisi tai o le malo Samoa. A lumana i se teimi e toi fausi ai se whare o loa tele po se hypermarket. O le company of Frankie's i le no fuanga i vaite le tai. E peo na sa iei le whare o loa whaatama ia e le malaia po le afi. I se vai aso e le i mamau tele atu. O whairoa le pūlenga lea company tele lo tātu utino. O le no fuanga lo i ailo na whare o loa mo o loa fale po le hardware. Whapea o loa mo laoma mauta. I vaite le lava. O le ata pena e whaaua waila na hypermarket. O le isi rua masina o mua nei e te tau o na te talai, lona whale o loa lea, ma toi mawaile au nanga masani ale company ua motu sia i lea no fuanga, ina ua mū lona whale o loa tele. O lo whanga solo lava su enga mawaina mafua anga o le mū. Ai ua wha iloa le company, o wha se ai le manongi me le whale o loa ua wha tāma ia, o lo wha mua le saunga le mua tangata whai ngā ruenga, i la tau sa ngā rulue le lau e seino o loa tu aisa, fa pe o lo tau tau mafa na mafu ai le manongi. Leo lo fai ti wai nisi o ainga mapisi nisi tua oi. Wa fai loa le company se pepo wha mtalanga, o le tasi leo lana wha mua o le sio manga mama, ma le soifua malo loina o tangata lau tele. O le mai o le tautonga wha apitoa na sa ili ai le mafu anga tonu o le maliu. O le tama itai o papali i sia fi kel, lea na mali o tau fia le vai ngā leo le whare pui tānu malala. O lea stona i na te nei na whai ai o na toi sāu ni ngai le manu. O le ka le sia wha apuruputonga keresiano Samoa i mata utu ia pia. O se sāu ni ngā sā awai o na ainga ma uo wha pea au mea mamae, ma whai ua tuai le whanua maliu o le malo i tā whai ngata, ua lango ma wai. O lo talia nei i ale suenga le maliu lilo po le inquest, e whai le wha sinonga, leo le atu ina atu i aima le lipoti le fōma i na whaia le tautonga whaapitoa. O le whaai unga o enga le maliu lilo, o le a mawai se whaai unga le mafua anga o le maliu. Sāna o le ua maliu le na potu na tau fiai i le whale pui, a o whaatali le whaai unga o enga le whaamsinonga i mori anga sa mori ai. O le asfreile na te nei na whaatulanga i la wai lea whaai unga. Pei i wale tau nuu lea la asanga o ngā ruenga le whaamsinonga, o na ua maliu le Samoa. Tala amatai o le nei vai o sa fau. Sa lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Tātou te mana nao uma lava ia sa o le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi, 2.5 e pui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa tau whaonga. O le nā wai o 5, sa Eliane i Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. Le Big Pots and More, o whaiti tia tau o nisi o loa. Maua steamers, woks, olo la pupua, ipu te ata, ipu popo, maisi. E iai fo i o ngā mukesi, e whaonga i tutonu mu whafu. E whetau i le lei mo a inga e ka le sia ma soo si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o mea, i le whale o loa e tasi. Asia siane i se la lai lata i fo iate oe. Tolu 5 Great South Road o Tahu, Westfield Mall Albany, Unit 3B, Tasion Tolu Stoddard Road, Mount Roscoe, Tolu Nuatasi, Great South Road, Takanini. Awana ye misiele papitoa ale Moda Furniture. Maule iPhone 17 Pro Max, lua fata la ile vayaso. Samsung S25, male speaker ile na le lua tolu ta la ile vayaso. Maule papitoa muenga fa apea seti nufoa. A whaia te whaailoa i le Moda Furniture o le Radio Samoa na mawaili nei whaasalalonga o le ama wasau mea lofa. Le Moda Furniture, tuatu si tolu lua Sales Yard Road o Tau, te tala le iwa tai awanga i le afo le 5, i le asunga fuanga i le asfaraile. Asu tona i male asu sa, se fuluanga i le afo le wha.
La lova Samoa. Wa ule ne yo kas futialo. A wale suia lingila wa ule kio. A eva mai ina se fulu lima iva kolu. Amo Radio Samoa. Vevela Lawa whafonga le tātou wa tinu le tai awinato tātou tala i mai Samoa pe ona iai. Ia le tautua malaudanga le nā le whionga ngal mana tipi au tanga vaia. Tātou tala o te mele tupu tilo le tātou wa tinu. I le nei fo ia songa fua. E ala mawhana toi awinatu i ato e pātari tu lai fitu le Fiafia na nei. Lo winga au te popole e te toi whafonga i le tali tu lai fitu le Fiafia na nei. Te le vaianga tāua pēr nei whafonga i mele o whangasolo i tono le tātou wa tinu. Tau whailawa le tātou le i tio e longolongo po i pēr le tātou wa tinu pēr ona iai. Ia, mahalo lava le whamalosi le afu tātou o maua whafo i le nei asonga fua. Vai la le asonga fua. E se te le vavi. Wa ke le vavi ala le vai yaso. Ia aso luas fu tolu nei. Lo winga. Wa kako kilo foi. Wa tamati. Mati apelila me yungi. O tātou i mingo i erunga le taimi. Time ya. Esa oi piri. Kako time. Sa oi wharai kua piri. Time ya kako. Ia wa kako le mingo le taimi. Ia ele ma whauna whatanu ina le telo tātou fofuanga ma tātou whamoemoenga o lo whata oto ma leitau sanga. Lea la ua tātou wawai ua halu le atu awhani masina. Ia ai ole on sa ia ma whamalo. Ma whamalo si mo tātou. E whauau o tātou tito mga luenga. To e whamalo atu whatalo whatu le official consular le tātou malo. Ia ma la tu fo ilau e mese fo la tu ofisa. O le no maua le aso ana nafi na tatala lo ia inisio tātou potu fo ie aua ia ina le tātou official consular. Mo le tātou fono fautua. Whanga solo inisio po kalame le fono fautua Samoa. Patasi ai ma le maftanga a whiwhi au so fatasi. Ma wale lunga le tātou po kalame le aso nafi whatumulia. O tele ia lau whaingaluenga tofia le tua o lo itutono le maftanga. Vi ia le ri whaftai atu lau whaingaluenga sunga whawhengainga. O ila tu o lo ngalulu e fape fo isunga whawhengainga malolo manu malo. Ala tu whalitua o ila tu o leo lo ngalulu e. Tono nei maftanga. Se le tau o nei maftanga mo tātou. Ele ngata na fellowship e leo whaingaluenga. O le sila vaenga taua. Fellowship leo whaingaluenga whaasoa le upo le atua whaasoa. Ia i meo lo neile ngaluenga le li i la to fo i tovine, lesi tovine. Ia mata talo lesi whaifi au, mo lesi whaifi au. Mo fo ila le poto lo te wawai atua. Mo ua le poto e o atuanga i le fono fofautua Samoa. E soala upule, matalital noa, i meoro i ele tātou watunu. Meoro i ele tātou i nei Samoa. A i eila ni mea fui ele malo, e fiafai. Ma mea le tātou community, o lea ua tapu vai tasi ina le moto Samoa le meoro i ele konsula. Lolo minga, o mea umala e fia mamla mai tātou, e anga i umala i ele konsula. Ma le latu ofisa. E le tātou te nofo tau vidi Samoa le ai, a whape tau te fia mamlama inisio mea lewa i ele konsula, i ama latu ofisa e whailoa, ma whaamtala mea toe, ia po so pepa whangau, po so passport, po ngisi a mea i tau le malo, anga isa o le konsula. Tātou anga isa o le tātou konsula. I ama le tātou fono fautua. Tātou wasi i wha latu au niso tamali, ia wasi latu au e whamau popo ia ma tu whatsia fo ilia fono mo tātou pamalo atu le tātou pakalame nei vaianga le uli nei tātou tamamtira matua lea fo mafuta mainunga le tātou pakalame talo whantu i lea whianga nonu malo tasi alo whatu nonu malo leusi a nonu malo ia mafuta mai fo leita iao ia malwhatu i aloto male ainga alo whatu moe male ainga nei vaianga le aso e mali te male wati se furma le ono minuto te ele tulasi malua pa fianga ma oe alo iau tari ngasua Pai se mea ai mama. Awal fa mama fa. A fa penga ela ku marka un al ku ai ngale so ngafi. Kama fa o mamoe fa lai. Male mamoe kau. Male fas po masima. Male kalo len kokoi male lu au. Ela wa ko pole le udi. Fa mama. Awal fa mama fa. E mo ko le pule la ke mo fa ku vai kasi au ka fa masingi. Ai masime o faia. Tere le yale boy ku ala ngal mo sa fai. A boy ku e lua ke ko ngaskai di mo ko le pure la epi kiva fuida. A mo sa fai. No. Pare pure ula wako fali. Ale mo fa le nu ko fa malu le la son malu. De pa Fiafia galwe de Samoa mal pokala Fiafia Mai.
chegi ane toa mai oi se fai a figa. La presa so mai ine ti mai oi le spiga. Ole master rap is the shaki wo matsaina. Ole alfa ile le manoro tata masiva. Di chegi ane toa mai oi se fai a figa. La presa so mai ine ti mai oi le spiga. Evane chamo le cola si piste secchio le fa i alquilano Sansa oma oh my ai no wo le cola si piste secchio le fa i alquilano Sansa oma oh my ai no wo Se for amarelo vai pensar le folasi. Lá tu fa Fiafia Mai vai ngalauli. Papalo jula ku ko malau ngase se nei fo ya uno le song fua. Mai se nei abta malau malawalo fita tungo tu mangalu ngadunga la chele. Papalo tu so sia pesa mino lo fatu brother. Maluia ngalu ngalo fe ngai ma oi nei fo ya uli. Datu toi tali mai le datu pese mai ya lome wo toi foi. Le la ba foi fe ule ainga. Kalau pasal usia kalam memperfecti apa ya lo fatu pada. Maria kalau fengai mau dua lem kalau biasa. Agnes Billy lo fatu sima inai Amerika. Washington. Christina Janwasa fatu lo fatu po kalam ini Bangladesh. Faisal komali ko ya higa. Uai mai waskilo ulima. Navaga upu fa folina Lela vaporoga ilo waina Ala ile ba umo ile sami De umuguka ua fai ma umasami Kasile uye masa esae Yefesu yai malogu wofu vaele Ole Kokingonga ile atua Uagalo la ukautua Le consigan safaira souma Lobu ano falsa fa memelo
lo vale kuluku que alu ile aso apoa peyele aisa ukamaloa kausa uya oi mahu wala paumumu au lenge iwa ofo imale ilipu lulo auma leo alelo makua magaweke ke akaua seyo akune awa malua uwa galola ukauku alikosiga safari ya soma rogu alofa safa memelo ava kuleo laima upepelo copa umaini sole suma paima se alofa famole mole selulu ovalo ula venga di wase mikula ele koe foya kule pama kofa soy mua E o ele nau whātou whāmai lobe. Wale la vango fole ai. Al fisili la mo oe. O la sau fika pea whapete mana vātu ua alu la. Ua alu si au kaukonga. O la sau fika e whai pea whapete alu atu le whale ua lei o lau koe fo i le ainga. O le alau me whai. Ku upe alu. Peke koe vidi ai po la ale mu alu ai. Ya wala ya se mele como o mele ko por kai mingai ke ia la lo sau fa mai la walu ola la sau fika ia pe fa pe ke fo ia ku le fale walu lo ko konga ia ka ko mai ia lo me fa mai asa mai ia lo me fa ngoi se ko konga a fa pe te te fa ngal benga ai fo mai wale ai mangi mea ia o le luala au le kon kon ia umang kon ia o TV da walu malome ke fo ia ko le fale wale se si wa ko halu ai ke vidia ko afa mai o le wo ir mako ainga ai ele mafuanga penga o ke ngieri kinga ia o lo kinga o ka konga pe o le ia wa ka ke le lo mafuanga ai la ko la ko fo le la ko ainga o la la fika fa la la fika fa ida lome e ko pe alu e alo luangase pe ke ko vidia sa vai kamakia vai sa bar ki vinga ru ngole o alu ya foi me mar ki vi o le ngoa unga vai e lo ngoi Ioi, mai lau comment nunga tato Facebook, tato ulai dalo avanoa, tolu fitu tasi lima tolu tato eva la sangfoa. Ya lau fika e fai lau lome pe sa ua halu. Ai fa pe foi se ia lunga ai ai alu ale ma. Oh. Ke le mera ngalo ngofo fale, ai alu ba ave fuang. Aur ki vire alu dungo le ngo o le fingal wenga. Fai sau ko mali ko ya higa. Ya bari o mai ko men. La fika ia. Ku pe alu mar TV, pe ko video pe ke do masele le au mai. Jalan tatu ulai da tatu e bala sangfoa. Tolu fit tas ni tolu. Talova. Alo Cecia. Malo se fua amai. Ah, Cecia kai au. Buka, fica que vai lá vai aí. Lo que lá ku i mai mali. Oh, seki. Lá o nome le wa sa walu. Lá me foi aí. Tá le ya. Tá lá fale walu lo me. Ah. Ia. Ia fa pela lá e ke loa. Ola e alu ka vali la lu ngo lome. Alu TV la lu ngo lome. Alu la au wa mai me ko lo fale la e ka la fula la lo ngolo me. Ia. Ke lo polisa o lo ama lo me. Ja? Kuli loa. Kuli. Oia. Kuli. Alo fa ia alwe ko kongi uma me ala longa ina lo longa ingoa. Ia se i te kilia uma ia ko fia foi mai lo foi mai. Ai fa fanga o lo me. Fa fanga o lo me. Anga o lo me. E vai pe ko fia fa wa ko fa alu si do ko e. So fa te fia mai lo wa. Vai dua ka Mikey. Luar tato lain dah Talova. Malo sai fote tia. Malo sai fo maria tina wa mala uli.
Ia, manuia lava whatukai le alofa le ali. Sulu mana ia le la ia mātou nei marukau, o amari topi tonu le la. Ia, whapena foi nei whaitu o lo manai alava le tau le aso. Le lome la le ualu, le lome le wakeva. Ia. Ia walu la lome, a whapela le sa e whaingaruenga e sa walu nome. Ia. Ia, ai rei masikala, rei masiku se ku waku whape o ia le wa. Ala walu ai e longa loko malie. Ia. Ia ke aula, ia la me koe popole e foi ai. E koe maua foi le silome, e whape o la de. E whapea ngā ia se lome, e whapea la alulunga loko ko whakari ale o kai aka mga o ai whai se silome ia, aka kai e suen lome. Kusanga ua kakala whai ko ele silome a. Io i kakala whai ko pia whai la walu ia loko mali e rei maskala whai mai. Ai wa whepea la kulome longa lua urukula lome longa lua. Ia asa foi lome longa lua e whare ko ia kuri foi ngā lome ko su. Maro te tia, maro te reso. Ala mati watina. Sai foi ya. Apa tu le julas fumalua. Vai de kilo de lome le pai pai. Se pesa wa kula le ulu. Kalia. Pesa wa koko. Ne ku ai nga wa ngofo kasi de lome. Tau foi ya la kau su mangi vale de lome. Kalia ya me ku le baku se ku be fa kau nga. Nga make up. Kali ka fa ko nga vali. Lu mal dato lei na talofa. Talofa. O mai. Bang yeste. Oh, ngai ke fenga lu ngapo ngai ke vai wala. O lu ki pingi fiki. E ke pingi fiki? Seki. E ke foi ya kula walu lo me malo pingi fiki. Aya foi ya kula walu lo me. Ma be uma ya usure específica. Ja. La vasca mai kiki maki mo wala van. Kalau bagus tadi. Wala vasca mai kiki mo wala vale ga. Ai fa ye nome, fa se fa. Fakofan sino makua, fa se fa. Lu ngal tato lei na talofa. Talofa tia. Malu o amanya uli. Ia le mang wia faftai. Okay, o fele te wala bai, fele kopi kongu. O le maka wakuia Mount Albert. Mount Albert. Seki mai. Ia e kele fo de lome ya ko wa. Oka e pai da wala le lome. Peor kuira. Kau suele lome ia ma ko kia. Ai la kula walu le lome la le me e ko vidi ya sau pe su esi si lome. Ia ku wa e lo wa maki. E alor wa ngase ya. Ia lo wa maki. Ia ai va fe pe aki ko vidi ko fia la ku. Ia fa ia ole wa ia si lome o ia kia lo ma lome. O ia. O ia kia lo ma lome. Ya ga kia ga lome. Mangelazo. Era kau wa minha ko male lo melale. Fera fangi magai ula kau nga minha ko male lo me. Dai bela wa telo football valu minute talo di July tasi. Ele le lo me. Ai wala o aso nga fu fa ku nga kari ke lo me. Da do lu laida talofa. Talofa lava tia malo le tautua ni aso. Malo se fo moria o ama ngaru nga le pisio le aso fua. Na ka ki ho le pisio ni aso tia. Ia malo lava le mos. Ia la kavalu le. E fisili. Ioi. O afa pe ho ka lava ku ni tia o. Wo ese fingi a un baka la ngole ni me ko le poko ave o le TV. Ia ka ko ale le ia o me ka papole ka ngolo fela ka kusi o ele tia. Ia. Ma la ka kusi la le. Ma ko le ka ngolo ku mo fa ko wa e o mo se ro ko sa wa e ko ya si me o le se pe ka nga venga. Ia o le kusi la tia ka ma fa pia. O te su tolu wa e na e tre fu e mai. Ele ngalo ya o le mole o fo ni ngatu ko va ele mole o panki ke ma fola. Ia. O kai mi uma ke ai le panki ke ma fola. So ki mana tu wa yo fo ni. Ina e to fo i mai se wa. Ia o le ato e suila mi o se to ru. Ia. O le tusi le na. O lome o se tangata ua ngasala. Ato e fo i mai.
Ia, o mali ke la ke lo ko ka kia ako ko sa fo e melo ko fa. E ala nga ko kia. Ku sa la we fa ia ku si vanga le pe le ma folo le pankeke a. O le ma folo pe o le ma folo le pankeke pe o le ma folo ala fa. Ah. Ia, ke lo ko ka kia ako o fa ko mo ka mai ki. Sa fo wa langa wa mo o ko sa le lomi. Ah. Ai pe le ilo le nga o le pankeke pe ilo make up. Alo Fak. Che fai makali ke le fo ngai video ko lo. Sea coquingona y lea tua. Awale vidi. Check. Awale vidi. Check sa o ya. Vai la manga yo. Parlai de pankeke ma fola pi o le ma fola ne pankeke. Pi o le ma fola ala fa. Longo winga le vivingi ala fa. Longo winga se ere pupuka ala fa wala lo me. Mai mi sole. Sunga fai masea. E pei o lolo. Ia por I lo lenga o le falai. Penga umare I lo make up ia so umolo bola. Vai dale man. Vai dale rongo winga ngo fongo foi o la kwai. Le ko se make up. Ko foi mai oi. Ala foi lo era que fa ka ua vali. Lu al dato wala talofa. Saudis. Ya mingoi mailes. Talofa. Malor se fua. Eso me huea. Wa mai. Era necessário. Oi, o fere que vai mai ai. Que vai lá o que é Palmsten North. Palmsten North Kalo fai le lo mela wa halu. E a, o la fai nga. O saulo wa halu, mo lo ave e me afale. Ia. Ave mo ave makan, ave mo ah. Ia. O saulo fa kulo I ko vile ya lome. Ia. A mai ole ka, ai alu mo ave ka kiwi. Oh. Ka pusa. Ia. Venga le caria awe. E fa sta lo ko kongi ai pe o fena lang. Oh, o kusala we kuria le fai la langi. Ah. Ia. Ai va fe pe video que lo me fa me ese card. Yo fa ko ya sa lo se caro. Casi lo urie masai. Sta te fala bulbuli talofa. Ia. E fesu ya malobu o fuvaele. Ole. Tato ulai da talofa. Ya talofa la mala como te sia. Malor se fo madu ya o mai le udio le sanga fua. Ya o la uli la vai o madu ya le lo fole tua. Se ki mani. Ia a makala sanga fua ai ke vale lo me. Ia ngala. Ia ngapulo le o me anu. Ia. Anu anu ma me uma. Ia mo ka vili lo le ya anu e ma me uma. Ya de la wano di liu ma me ai la lo ngoi ku lo ku sola le ia ke. Ia vai alu ai dim fainga sola wa diskus fola. Oh. Ia va la anu la ngalo ya yo le ka ikalo ku sola. Ia e ke ya la ko ya wa ku le la lo ma o ya o ia mo ngai somo. Ia le fai mai lo me. Ia alu mo kus fola wa le ya ul ka mama fai poipo. Ia foi le sena ya nga mama ya wa po ele se nga mama wa sai. E ka ikare mo ka sa wa ele se mama. Oh, kusanga wa fe lo 5 ah. Io ya va la de 5. Ah, la vole va fia 5 ah. Maguela uli. Ole va ka manga ka ki ingai do me se fai fe wa ai oka. Vai ole vai ole mai lai. Le vai a kulo o ma ku tuang kau foi de e. A wa ke va ko ya lo fa de ia. O a unga ngai lo me. E foi ngai le ngai ko va vi. Ia de kai de olanga e ko. Leo te luas fulu 2 minutos talo le chula tasi. Tu foca al vele sabo mal pokal bel Fiafia Mai. Mala jolo solo ngalai Manuel de Yaso de lo fole tua. Le tau mawhai mai al tatu wala au lea talofa. E foi Manuel te tia. Ma lo le ongo sai oa mai oi lau le songa fua. Ia ma ngai ale o le songa fua ia le lo fole tua. Ma lo fele ke wala au mai ai? Ke wala o pui fla push.
Flat push le e ke manga ba ko le ai ma yo ka ma ki wa lu malau lo me e ko pepe ke ko kolo ia la fiafi e kusa walo ka ko vai ke mi foi ngalo sanga fu iyo e afeta o back and save fa ka e lengi fa ka mas fa mo nei sla po a foi ngali iyo lava elengi dua ave o mai le fa mo nei sla po nga mo ko fa lo ya ave o ya lo me wat nga fai lo se la ko ki ya pai lo le me se la ko fuki mo fai la ya yo lo me le na a le tu sa usala le ka fa lo ma fa lo me fa me neis ya lo mo fo Sagusi ele gil pa sagusi ele gil pa follow me ko ai da sagusi ele ni o va sa ko ai mi lo Thank you so much Lauli Kula ele ko foi a kule mama Kofa soy mua Oluluma Ya le tatu fa fia ka mo tatu nei vai ngole uli fa te fo tatu watu nu e vai vanga pe ole yele nei ya songa fua I lunga tatu be de Samoa ta siliba tola mo mali tatu po kala metali mai lola ia le fa mai ia la foi pese bala unanga ba tatu al tatu Melissa o te mo ya la e yo lo imata lome le ai se fa fangua na o ya lome o lo imata nei Oloi matani e te tangi e fa tulu I lungo o lo filima Mene whaingo ma whau le siro ma kuanga le leo whako kasi le ngi kaya
Ya, fa balu atu tatu watu nu pe ole fa fonga bai fa vifianga tatu musika so fi loi ole uli. Ya lenga e un be kingo fo ma ko ma fa tati mo ya lai. Wa loi mata wai ye le ya lu wala ai loi maka sia ko ko. Alo wala ele le gilo maka ke va vai ya. Va vai no le langi o mai lo fi so. Aku fa pe nga ba ya ale ai ya wa fi wa so swang ya le wa nga isa oi ole mo ko sa mo le ma le vai kamalingi ole vai yes ole vai sa salapa ele kamanga e ko mo ya isu ma fa nga le ya wa ngo fo nga lu ma ya fa pe wa lu ya mo lu kingo ai a ring so fa yes ida le ko mo isi mu se le ole kingo ole ma fa le yang au malola ia ko sau ia ko ala en ai ko se foi no makanga ko va elo lo imaka bo lo imaka lo galu o le fa si mari sungala di pul na kamal tau tual tatu di disel le fiong ala pepe sala ilene wal tau no tatu wa tunu fa tala fatu balenga fa lalo le fiong ala di pul malo se fo ya langi mai lo telenga tia wayane fo ia le pa pungponga tapua ya Samoa dene tai mele ubi malo le fa malo si ngalwanga matan nei vai aso malo fo ele le on sai na mari fa ngol vai aso lo fi ngol di pule me se fo le fi ngol ya na ta mo se tai me malo lo el tato o fa ngalwanga ya ona wa umal tato talo le sa pele na o mai se tato tunu fa ta wat ya ele ye se ma fo fa ola ba na umal tato talo ya ona malo se lang ole malo le tunu ya mala tu tali fo I pato to fo le se talon to amadia to fo I ele tapsam ya ole ala na wa vena umal tatu talon vason tedi ya mo fo se tebe e malo lo tato ofisa ya mato amata fai ni sfu fuanga awa ko ida nga ibuma ya mo le atina ya ewi ele talo lo mo we tele falo lo ya o mai tawina lava ya umana dia la ve se tato tenu ya meta samia mai de ya ma la so ya lua ngal tupi se ma salo de umana ve la mai ya mai susu se tuno ya pe fali tonu pu ai pe mena na mai tawina ve tato talo le na ta de ma va ya so vaya ya to tende fa mai fa di fuwa ma sawen to amadia to ho de le loto de vaya to la ma fa yele de dei ato to mante do pe talo ye belena fata wat ya olo o ye la ko fo ngal ta tu company ti a marketing ta ona ti ti ya e au mai ya la vata to ya ta tu talo le ya wa ko le fo ta ma fa le malu se ta tu wat lu ya ai o le la fasa abano la vata ta wi no ta to va yesi le ta to pa sa sala pa male vai kamali ya ile weekend ya ewi wale ke tenes tato tamaling ya lo ke lolo na ya tato vayo sa salapa male vayo si lo ya temin ya de ya la nga mai ten tato ofisa il moto Samoa ya ai ke do ai ko ile to faya titia ya lo nga pa mal vai no tato vayo le nga tato le na ya lo nga pa mal vai no tato ka tau mo le bluebird ya pe ona ya ila to lo na ya le pengola tu fa tau nga dengan Samoa ya dia boleh tahu tua al ngati tiel penga tu tau nga dengan ya ai se fo ile apa tu fo yo lon to mai e fa tong wai fo ya nisio o nga ofisini ale malola tu ma fa idoa ya e ala tele o ka ro au mai Samoa ya ai e se update na tu la ngata tu ati lo fa tino atu tato ofisa nei mangit lau whionga le pule lo winga la ua le o mostatu talo le temi dei a yesi temi wa vetu mo mostatu talo ya olo yelo ku fuanga mo nei va yaso ma va yaso dea I le fa mau tu ta to nga pa anga ma ila to lo o mai la val tano le li na tano le pe potao ya ero pose di don pa tele pe potao to no talo lo ese ya a le mo ta to do nei te talo la vale ya pe fo nga mai e sina ese atu manisi fu yo o talo lo mo falo lo
ya ona le anu male tulanga ko e tele na le dei ato to ya pe a pagele tali fu ai ora lo mo to ta sia o tu tato se tato po kala me nei vai as yo mo se tonu po wa mo se tato supply awal men tu pu tato tato fato ngata lo na pai e na o kilan na mo mai da patanga ta mai chau ranga o mai si mai hamate o si na mai hasting mai lo ni primer ya ye le ai nga mai taniden sai nunga nei lato frontang ya nawa mang lato tang talon va de le ave taniden ya apena ko isni si Wellington ya o ina lo ai ya le ngata telo le talo se lo tono New Zealand ya o ave e o maksa o ana ta tu ngata sa ili daga le talo le anu ma tango fie ko mo lato la pepe lo tatolunga ale lenta pena sembia o le fifi fo ina la tunu mo fifi fo inga tangata pero mai tawina le fo mo mawina to telo tatou yel tulanga le leo tatu talo le pena mai ia o le fo ino o lo mfani so swani ia tal si ia to sausi si tatu uta ia anai lava le leima tele wa le wa ido tele le tunu ia o telo fo ina le to tua tua lunga ia fa to fa lo le ia le tatu talo le sembia ya ole kapenangan na lo anga ye ne ku fuanga fo ai ola long tu ye fo lo tu pa ye lo tu maluten ya te mo mai sta tu supply ai o tu langa ya ta tu vai ya titi ya itu si e fai lo tu ole we ni so fa lo lo pa yo fa pa anga ye ta tu ti a marketing pe na ye ia le ta tu fa lo le island bites inai GI ya banga tonu le se yele kalau lo ho dia le tasi market inai GI o nala de wo yeta to kalau lo del island bites ya lo mo weta to bagesi sa salapa male tamaling ya mo la to o GI pakurangan tanyua ya de to wo mai ni mangede na wo palo lo na to te nga yai kaini yang phải nói đó cái status kalau lo la phải na set up the west phải ngofie mo tabai ya mai la to lo no foi de la foi phải chu ya me se foi takanini ma papkua ya ma pukoi ya phải sito te la to lo mai ma fa ta wa tu to vai manget ya ana tam phải foi set up to agent na le sita la fi mo ta to o lo yeta to agent na Wellington tato address ia ole Bushwood 5 Hankey Street inai Manukau sorry Mount Cook Bushwood 5 Hankey Street in Mount Cook in Wellington ya lata tai sit apa yang mau tato vai sa salapa vai yesi mali tato vai tamaling tato falo lona ya lawa take over ele afionga ya savea Justin Parker ya se fon patua ya se yuli vivona Parker yo la wana u fayel Terry 9 Mount Cook nai Hankey Street ya fayo na nga yeka to ai Wellington ole la tele le malo la tunu oro tampai ko se apa ta to agency out ta dia ai masalo de umal vayaso nei wa launch le ta to website titia ona am fayo fea lava lo ya mawe nei la lang ona fayo na lu ta to website fayo oka ono vayesi vai sa salapa marawai tamaling ya ona tongi dia ya lafo tu ma to lo no vinga la e te to polifo ya nga agents ya la yeta to website ya la pai ona offer online mai ya ona melia tu de ma to ya vai ya pai mo fiao na to ni watu pai la ko ina tele pai mo pa ta online no lo ye no vai tu Palu waftai oni si vanga ton fai mo tatu watnu a misel tatu community phone ya ele musu mai tia nice winga po le au banga de bluebird o le wa ye de tato consultation fee lo no winga o te di mai te sabe patan no la oka ya ma ta sanga la quote ya o le wa ye tato fee di masutala e to ya ona pato am fai le ona batu la quote e te mo oi ya ma ko anga le fai tato fee ya ono lo walu teni ole pelenga titia ya pati noi de su emo tau ulo ya machu patasi ya le pop ya ai umalon tu wat ya ma tu te do ai titia to te le tato customers ona umawa tu matato ko
ia no lola ia le la forse le misale ia ai ide wale se me no fo ia le tele ngati ia fo ia lo na fa male mal patino mal tato madonga ai ide vai na taua a fa pe e tongira di masuka la consultation ma wala quote ai to fo i me to tongira oka i atitia ia o lala include to la di masuka la le sa tong pe la positive na ayo na vese mai la invoice ia o se fai fo i sei so ni fo telenga te nga na fitalo nga famaya i da fai no ata to quote ia me sa na vanga venga lo patino ia mo le blueprint i Samoa pe se swingan na lewa material le va yas ia mo la vasi na fo i de malo se tato watino Malo waftai se vangala wisi si vanga lo fengo lo pepe maranga faolol after titia man viela lo to nga venga le va yaso ya alo famia de tuolo so smuta tua ya me se foi telenga pongomua o ala va mai tino lo mo o rua ya va ya to le wa nga ta to va yesi ma va sala pa ya o rua ai no se spo pe ponga le va so mani tele pe am tite la o sa mi tu ya vestidia nga sa pala imal va yesi mal ka pa dinga se umango aftai alo va to office alo va to fianga manuel de tayao ya sai foi ya lei le fianga le pule el tatu company el titisel fa ilo ni so vai ngola tu tu nga o ni ngali atoi e se le tau o vai ngai fa mana tu le fianga le pule e tu na tatu talo la le pe ona te pisa i tatu tau tia pa te se ile mal le tatu va yesi mal o mani o be yo me mal tatu tu tatu va yesi va tamalingi mal tatu wa vai slapa so sani fo ile atina el tatu wa tu Samoa ya pala wale le finga le pepe ba ya tanga ya tu ina le moto Samoa e nala i olo yela tu office so sani tele mortatu wa no te bele wa lo to minuto talo le tu la tasi simal fa fonga disi do tatu falinga O esi la fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe wha sa fua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher le M ta la male my cash e ala i le click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa le www.utos.ws po le emaili o le info@utos.ws po le Facebook le UTOS le whaaputu ngā tupe teo whaawhaingaluenga o le mawaenga tausia Samoa teo whaawhaingaluenga e mātou lau seleni ai sele e oe le manuia. E te manae maua se luma nae manuia o la watali i polo wa whawhine. Ua se fulu nei tau sanga o whaatino le Pacific Advanced Secondary School lea au o nanga. Na whaawaile nei a onga e Sir Michael Jones. E whaonga i nae ngana le Pasifika i le NCEA. Maua fua o fua o ngā toe le aini pilia onga. I le tau sanga lua o loa whana maua lunga i le whainumera o alonga whana wale pass na au sia tongi e ulufale ai i le universite. Po le university entrance i le tele o kolisi i au kilani. Ua uti awa noa mo le lua o lua ono. Mo nisi whamtalanga wala au loa le pass i le ovart se lau valu o fitu lua fitu fitu. O varselau valu o fitu lua fitu fitu. Talofa sa mola tunu pele. O leo tu amtaria le unanga le tatu tui sa mau Manhattan Function Center. O wali tau tuaino le mamalu o so tatu watunu u ile nei tausanga. Mo so se whamoi moe, whaipoiponga, maliu, aso whanau, reunion, company functions. Mātou te keiteira fo i tau maftanga mo so se whamoi moe. Tui sa mau catering, tui sa mau band. Olo ye fo e tui sa mau bakery and Island Food Limited i le tasi valwan o Great North Road i Avondale. Ngā se sei whalawa, panibide, ma le tēlo tau mafa SS a wale fonga tau mafa. Mo niso whamtalanga, wala wane loa i a lease and maki te o i le olo tasi, oiwa tasi, o fitu o valu. Olo tasi, oiwa tasi, o fitu o valu. In this update, the Salvation Army says police move-on orders targeting homeless people come with serious risks. The government's giving police new powers to order a rough sleeper or beggar to leave a public space for up to 24 hours.
The penalty for breaching a move-on order will be a fine of up to $2,000 or up to 3 months jail time. Principal Policy Analyst Paul Barber says international evidence shows orders like these aren't effective. This legislation amounts to making sleeping rough a criminal offence, which puts further pressure on people already in difficult situations. A Te Kuiti man's admitted to killing his 10-month-old son on the first day of his High Court trial in Hamilton. Mukzamil Mukazar Ali was 22 when he killed his baby Mustafa Ali in June of 2024, the infant dying from what police described as non-accidental blunt force injuries. The now 24-year-old was due to go on trial today defending a murder charge and 2 assault charges against his partner. He instead pleaded guilty to a reduced charge of manslaughter, assault with intent to injure and assaulting a person in a family relationship. A boost for the retail sector as sales increase across the country. Stats NZ data shows the total volume of sales increased 0.9% in the December quarter, totalling more than $239 million. Kate Rickard has more. Spending was up in 12 regions, with Hawke's Bay seeing the biggest jump at 3.2%, followed by Canterbury and Otago. The growth was driven by pharmaceuticals and other store-based retailers, as well as electronic goods and hardware supplies. Donald Trump's unwavering commitment to tariffs is reigniting uncertainty in the global trade space. The US president's had to change tack, with the Supreme Court striking down the levies imposed last year. He's now utilising a never-used trade law to push ahead with a temporary 15% tariff on trade partners. That's news. In sport, Jacob Bridgman has clung on for a breakthrough victory at the PGA Tour's latest event at Riviera in Los Angeles. A star is born here in Hollywood as Jacob Bridgman wins the Genesis Invitational. The American has finished 18 under after a one-over final round, holding off the efforts of second-placed Rory McIlroy and Kurt Kitayama, who finished a stroke back. Ryan Fox finished in a share of 7th. A quick transition from club to international basketball for coach Judd Flavel and 6 Breakers players. Flavel, who is a Breakers assistant as well as the national coach, has named a 12-strong Tall Black squad for World Cup qualifiers on the road against the Philippines and Guam. That is sport. I'm Raylene Ramsey. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Ilonga ina oni ulupo, ole ulu
Ba Fiafia musika mo ole vai ngale oli. Ba talo fatu ni so tatu ba ngai ngol tatu Facebook ngol tatu YouTube. Talo fa se manu. Kamu se mangu mikai. Ele ko urupo ola ka. Sa pista fatalo fatu le vai ngale so fa tele ma mai. Fatalo fatu ya tu pola lola. Malo si fuporia malo fo langi mata fide fatu semai nai Brisbane Australia. Ya la FEB mai pe faina vatu sisi la o pepel tatu company o I Brisbane. Vai. Brisbane la mana umia mai sisi la tatu wa digital. Ya mai se fo tatu vai le na wa yai. Ya bang ya asu sisi awak ngi aveki kempes ka ngi ki wa ku mali dulu. Isa bala ya. Isa Melissa. Ola, ka Levi. Ola tu ia le mai dunga tatu YouTube. Fatalo fatu de vai ngala so fa tele ma fa mai ta ele. To le pa yeli fatalo fatu fa tele ma fa mai dunga tatu YouTube. Tina yona fatalo fatu fa ngolong atu in a Raymond House Village in a Lincoln Road. O talo fai malo nga ruet. JR Moli fatalo fatu tatu pokabe. Le fa ngolong atu in a Mahanga Drive the company ale Fiat Rapa Limited. Yo elo nga ruet la tole ne yaso. Ya balto telo tatu paanga tuna fumua fatalo fatu fatelo bafta mai. Fai le mu o le wa. Masi tatu mleso. Ako mangkuanga lu ka ungo kai mia so la ya tatu Samoa. Ese ase ma wangi wakir ka ku ka ngai ko inga ka ko lo ma tu po na tatu tamam tina ya so la. Ya u ka ko we alu wa pe e ka war kai mi va bea u vingio moa. Yo kai mi ngai ka wai e vingi do mo pa e pe ya wa kerkas. Pi fa ko lu nga vingi mo ia o le si vingi mo po se mo le ko ia ma le vingi mo o ke o le lima wow o sorry vai le ka mang ku ka ia ka ilo ya oi tai le ya pe tu sala te mi le ta wat ia le nga o le kai mi a o le au ia ka ke fi o ka vai ku mai si i fa fo le la ia e ke ku lo wa ka fa mai le e le wa ka se fu lu vai le me nga ka wai tai mi ta wai te mia tatu ai ngai la so e kau de la e kau vivingi o moa pe alinga se waki anga le yo se waki ka falongo ia o le po mo ai ba se la kama fanga ia sola e fa kalimo mo pasi fa isa lu va veao ma tu ia mai tua ma tu ia malanga mai tua ma tu nu tua ia sola ia lu wa ma ki fo fa kale pasi fa e vanga va veao pakai kale pasi pe kalo le vivingi do mo fa mai mo fo sa ngi ruwa o vingi mo me pe se mo ke kas ya va vai por o kolu sa o le pas ya vivingi mo lo ngalua e o lo langa vingi mo langa e ta watu ya te o lo amaka ngau ya fai pu e ka maku wa kele ngi kai mi wasi ya siangi mo vivingi o le aingi mangi mo vivingi lungola au mo vivingi feo ai me wa mangu foi mo ka ku Samoa e mo ia dua vai ai fai apa au ke do moi voi o se dua vai ringi apa au ke ia le vivingi me au ka for ku ole ele anga ya mi o moi o vai ke mi o se ko vivingi ele anga ba ku ko fali alo fatu de se Daisy para absala balai ngalo ba futo ba de pen mi alo fatu manu ia fo le vai ngalo li eu tau pena alo fatu simai nai Amerika Samoa at panda sai to finga fatu alo fatu sulu fata fiti fatu alo fatu ma alo se fo lau de lei so ya Michael alo fatu moi balai nga na mo fe ngalo ba so ya toi para ba se fo so ainga fatu alo fatu ya Ace Amalo fata si mai tatu atu talonga le sa ye ile kiti le fa ingol vayaso ale tatu te wila ile pool A le ra ile asolo no lua sa ta alo ile tama le lau mei ia male happy boys manu malo ia le happy boys o le maunga tama ta alo male mata manu malo ia le mata ile la talonga male maunga tama o le strong towers le strong tower val wiva ta alo mal cobras manu malo ia le our cobras
Tama o le ao ta alo ma le St. Paul's o Tara, manu malo ia le au o le St. Paul's i o Tara. Leisi tamlisanga, leisi o le round 5. I le put e lava, round 5, ta alo disciples ma le Happy Boys, manu malo ia le Happy Boys A. O le Strong Tower A, ta alo ma tama o le ulafala, manu malo. Oi, ele ia sta longa lea. Tama o le ao, ta alo ma le tama o le laumei, manu malo ia tama o le laumei. O le Copros, ta alo ma le maunga tama, manu malo ia le Copros. O le au o le St. Paul's o Tara, ta alo ma le Mata A, manu malo ia le au o le Mata A. Ile put A, ta alo le disciples, ma le au le Strong Tower A, manu malo le Strong Tower A. Tama le au ta alo ma le Happy Boys, manu malo ia le Happy Boys. Maunga tama ta alo, Mata A ta alo ma le tama o le laumei, manu malo ia le Mata A. O le Copros ta alo ma le St. Paul's o Tara, manu malo ia le Copros. Ele Pulpi ta alo le laula me falani ma le au le Strong Tower P Valviva manu malo le laula au o le awa tua ta alo ma le Happy Boys manu malo ia le awa tua Sand City ta alo ma le Brahma Pool manu malo ia le Brahma Pool i le la ta longa ma le Sand City Liona ta alo ma le Mata P ta manu malo le Liona Tama o le valele ta alo ma le fitu fou, manu malo ia le fitu fou. Tama sanga lona lima le pulpi, ta alo ia le laula au ma le Happy Boys, manu malo le Happy Boys. O le Sand City ta alo ma le Strong Tower Valviva P, manu malo le Sand City. Awa tua ta alo ma le Liona, manu malo le awa tua. Fitu fou ta alo ma le Mata P, manu malo le fitu fou. Ma le tama le valele ta alo ma le Ramapu, manu malo ia... tusa talonga lea, tusa talonga lea. Awa tamaitai le vaiaso o mavae ta alo i lawa antua ma le fitu fou manu malo le awa antua. Happy Girls ta alo matene o le vale le manu malo le Happy Girls. Petu fou ta alo ma le malama mai saute, manu malo le malama mai saute. Awa antua ta alo ma le teine o le vale le manu malo le awa antua. O le unga nao tatu tapusanga ki kiti sa ia le tatu te wila le whangasolonga i le asolona lua le stona ilona lua i le tatu palaina i ngati paki o Tara. Tele la tau, tele la tau. Lea o lo i le tatu tapusanga lea. Ya. Hei ana whai atu, o le to telo tatou. To telo tatou fu ie le olo anga ia tupe ona mawhasoma le whanga le maru. E se le tahua. Taua nei tamusanga to tu fatsi tu pulanga tatu watanu. Aso tona inei to e fai fo tatu tamusanga lea. Le silanga me le ngovai. Singa me ngovai. O le to telo tatu le nau vavai i le tatu tamusanga le to telo tatu e I fale ie mai la to malava ia ele e atu ele ni me mama fo ie. Ka ko pingi ale me mama. Pingi ale me mama. Sangwisi. Ia le unga na sai tatu talonga fa ngol vai asal mafto bali tatu watunu ino se bal te bale wati se fu bale valu me te le wate nei ia le tu la tasi e lunga tau le Samoa te silima tolu amo. Ya, bese le wala fatoi bal telo ila tau le tali watu e ngaluenga o toile nei fo ia oli. Ya manisha la tunu tape na tu ngaluenga le FEB. Alo fangele tu tiu ma fai valo filima fe ngai mata tou. Ya mauto u malava.
alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! O tau sa ili se Samoa lo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Le Big Pots and More, wa whaiti tia te wanisi o loa. Maua steamers, woks, ulo la pupua, ipu te ata, ipu popo, maisi. E iai fo i o ngā mukesi, e whaonga i tutonu mu whafu. E whetau i le lei mo a inga e ka le sia ma so o si wha moe moe. Le Big Pots and More, o mea uma e te mana o mea, i le whale o loa e tasi. Asia siane i se la lai lata i fo iate oe. Tolu lima tolu Great South Road o Tahu, Westfield Moore Albany, Unit 3B, Tasion tolu Stoddard Road, Mount Wasco, tolu nua tasi Great South Road, Takanini. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au poe peo le vaita mai no whanau po anga luema. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi I Molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Radio Samoa, tasi lima I batolu, amo. Radio Samoa, tasi lima I batolu, amo. Sole sole, go foia ilung, vaia kuia ua kulela, kango ilau amo, malau sa pelu, alu inga uka ile mau manga, meaga e maua, iluka apo, ua pea we seki apolo, fe alua I solo, ile leva olepo, isala mailo ua esa vali ile ala. Sungae, sei kuia, olo fe alua I ke io so mai, fa kau kalaku, ae fai mai, ole koe ainga ua o valu kapo, le pepele e kangia e aka, e mai o ua fai so o la ua mio, ua le mali e foi e I ua e ga e malo. La vaga feau, sauia kao, ile binko, pe mauai, o selaki, ile checkpot, pe fukinga o lepo. Sole uso, o fea oe, ua leva, onga amaka o lepo. O lo fai, le sungu sungu, o le mamo I male kama o pipi. To, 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 fa ne, ne, ne,
fa ne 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 to to. Hey, to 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 fa ne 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 fa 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 ne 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 to to. Hey, to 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 fa ne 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 fa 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 ne ne ne. Luas puluh minit au cek dele Julai Jasi. Babalo atu le tatu watu nu unisho tatu ainga malaba le mafuta mai nei vai ngole aso ia ila to yolo mafuta mai nei Samoa le tatu proklame ilunga le tatu wa to chuba nanga tasi ono tesi martasi famo pa futari mafuta mai ila to uma ilunga tambale tono mauto malawa tono farfenga luenga lelo mafuta mai to tele tatu pa ngai nei Samoa pa malo atu proklame le Fiafia Mai mal to chua le Samoa nei au kilani Patalo fatu ya Tawa le mafuta mai lunga le tatu ilunga le tatu YouTube fatalo fatu le vai ngale tayau le vai ngale uli ia fa maloti anima le sana fa pena fo ia ta elenga ele tini ia tua ato fatalo fatu le fatu semana ia Alaska Anthony ia e mo tatu ke po alastona alastona fatu amo tatu ke po aliti fsidi mai ai talo fai fatu amo alastona tatu ke po amo German band Napoleone fatalo fatu malo se fo manuia le fatasi atu nei mafuta atu ia nei Bangkok Eva Polo Pauli fatalo fatu malo se fo manuia e abal to tele diso tatu panga le vai va mai lunga tatu to tuma tatu uranga al radio sabo se football liba iva tolu amo Piona ye tatu fa fianga amo tatu musika le ona tatu talima ile ia ona batu rola ia leo tatu proklame a reto leola ia bole malo tatu watuno ai mese na tamam na tina matu mafuta mai le nei vai ngale solo fatele atu proklame mo auto fa fitai mo tempo inga le mata Paula
of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talo fal tatu tudu ile amatanga fo ile ne yaso ba tatu por kalambele nei ole aretole ola ya malola vale soifua manuia ole momor conditos fululua alfa upes fulvalu yese foi tau fa pene ole nei watu ina ile tua itu tino etaitasi malana tu ile tino pe ona finangalo yai oia ale upu ile ne yaso fa pea va ai saumbea efai wa fatu seina le tuspa ia le ekalesia ole tino maona itu tino ss e ngalulue umaya nei tu tino ia mole manuia ole tino lona winga e tofu lava ia le itu tino malana matafa yo ye fai ia le fatu seina ole vai ole lima ole mata ole talinga wa fatu saina iai ia le tino keriso e iai ona itu tino ia e tofua le tangata ia male malona onga ia ele ai lava se itu tino po se mempa ole kalesia ele ai sona onga lona winga te tau ona fea onga e onga le silesi ai fausi ai ia le fa moe tasi mo le manuia ole tino keriso ale sona tau foi la wa mai e fa pena fo imene yo ainga e fausia e tangata tai to tasi mo o members o tangata tai to tasi o ainga mai te tau ona ngalulu e fa tasi tangata tai to tasi o se ainga mo lelei o se ainga wa ile matua o fanau ya pe ai ma se anko no fo ai to inga ina fo kautele ai o ainga fatita inga ia e tofu tangata malanga me fai mo le manguia o le ainga le e fai nga luenga ni si tangata ia ka kaunga ia si tangata fai le maumanga ia pe ia foi matangata kuka ia o isi tangata ia lu fufuru ipu o isi foi tangata ia e o taile la pisi lona winga e tofu al tangata malanga me fai e fesoasoani i le atina ina o le ainga le ai afai ete yai ise ainga ai ele o yai sau me fai lona winga ele o se mempa ole ainga o le tulisi o lo fe me kulisi ele kanga ka fai fe au kulisi ngale ko kong ya le mengo fai ya e valo mai le ai masanga fe au fai ngot sau ka fa inga fa pe e no foi se ainga a lo e fa penga ele ai sa fe au fai ainga olo ai fo ia fa pe ia ngale ka kongi la kupe tu sa foi pe sa kupe ai le ai masinga o first activity la inga fai pe vele le vao pe so angi fulungi pu pe ki kango e fai se saka ese time fa pe na e pe ki so angi fai tanga me a fai ke ia se ainga ai fa pe na lo la ngale sa fi au fai lo no winga ele o se member ainga o le tangata o le malo o le ainga fa pena foi la le kalesia ia o tu tino keriso o nei tu tino malava ia engalulu e fatasi mo le manuia o le tino keriso a fa fa te lotu se lotu pe ia o le ainga a fa te lotu se kalesia ua fia ngi kausanga te lotu ai ainga lo walu ai le loku le ai masau me fai ke le fia awangi ngaluenga le kalesia ke le fia awangi poloke ki lo fai ele kalesia ia pe fo ise me ile kalesia ya tia ile tino le kalesia fa penga le loku ala me le fai le bisi sa loku ele ai sa me o fai lona winga e fo linga mai fo ele o fo se vai ngol tino o le tino asiasi kai pe le kulisi e asiasi mai makafao mai eva o ko e alu foi le so le upula mo o le asole nei va ai saumea e fai e ta uai o le member o le tino keriso po o le vaenga o le tino le ainga le na e te ai aua e te fai tong fiti
le tua whawhitai o ina I mātou ia whapeu na ea o I mātou le tino o e kawiso e te tau na mātou ngā lulue uma mō le atina e ina o lau tino whamanuia lo watunu ona o Yesu. Amen.
Ai pa fianga falenganga pene fa fonga mai ai tamauli mai sanlonga ia o tawalunga tuale tatu aretoleola ile nei fo ivaenga le oli ia o se tamoftanga falenganga na mo tatou ia o tatu walo atu mo fa mai no tutu mangaru ngol ne yaso te ilole na wa to mtawina lo loto so ani fo ile afiong pa ia le ia oi tatu umalava faise mea taua faise melelei faise mea e te iloa e te aonga aile ngaruenga le tua e me se fode ainga na te no foi yoe afa pena te no fode ainga na te iai e te tau ona faise me te iloa e taulele iai oe ia faise me te iloa e te aonga ai te tono na ainga faise me te iloa e te aonga ai tono ngaruenga le tua taua le are te rola mo tātou to moftanga falenganga nalo nuinga nei vai te melo tātou iai tawana faongare lo tatu wola faongare tatu wola tausi le tatu ainga faongare tatu wola tausi le ngaluenga le tua ofo tatu wolanga mo le tua mo fingalo tau tua le tua mo na malona lana ngaluenga ia manu ia le me uma tatu te fai sulu 5 minuto lo te nei ia le tu lai tasi dia isi sira la ko miro ke ka la ko mire o so mo ngo ia si ko lo ko le singire fale ko ngula o singira to es fali tu la lua to es fali tu la lua ai o le ota no mai nisi do tatu fase silanga fa mole ilunga le tatu proclame la mtanga nei vai yaso awone ngalo sa tu se tatu lo bingo songa mal tatu va fili le la volo mo tatu tu sina lu tatu ofisa fitis futa la tu se tas ai faina vati at oi e ti faita wai fatu manatu e tau fo tapenai oi le tu la fale mtatou ile tatu ngana tel or ngana afa pe o te fifia te launga te le tatu upo launga te le foi tatu alanga upu tala tuu ia ma niso tatu maulito no tatu tusine lua wala wala tatu telefone lua no lua tasilima tolu lua no lua tasilima iva tolu ai fia te asimal tatu unanga mal tatu le tio so maile tolu pa tolu wono Hopewell Avenue nei Manukau maftanga sale au mua au kilani fase silantu ia la tama fana wala nei nu o sale au mua o la papa au iso se tafo au kilani ni usila o le afia tatu foltanga ila solusu malvalu februari ile to atusi o le valu au street inai Otahuhu ile melo inalo fanga le Otahuhu Rugby Football Club ile tula suma luanga ya tule tula tolu le fiafi e famanatu ma fatalano ina ile tatu tusi e pei ona fa fonga yai ile tatu foltanga ua tona yatu tonu le lofo fa so le tua e taita ia tua lo tusi fu masomatu ne yola ile aso ua ta welunga molisi famtalanga wala wana il fa tusi de odu o fa tasi tolu tolu tasi fitasi olu o fa tasi tolu tolu tasi fitasi fa tai sainia ele taita fono male lau alo mtama fandau o sale au mua I au kilani ni usila maftanga tama fandau a sau ni usila tulau Samoa lau fa fonga ai ile avama le fa alo fa sisila tuai o le afaia le tatu foltanga a mata le tu sanga ile aso tonai aso lusu malvalu lua valu februari ile tuatusi o le tasi lima Pets Road ina I Ottawa ile afo le lua anga ia tu leono le afiafi talwai ono le tatu lua I foltanga a mata e te talo tuai ma le nganga whalalo a wale tala noa ina o pokalame ma fuafuanga a mata mo le ne tu sanga e vala au whalalo tuai le paia o ainga masala fai malu ma wolungo tama whanau o so tātou nu ia sau o loa fion papa ao le nei pito o Aotearoa ina ia sumai ma tala mai ao tātou whenua ma futa fatasi a wale atina ina o le tātou maftanga wha mai moi le lofo le tua ia tātou maua ia le asu ilona anga le lei wha so tai mai tātou telefoni o lua tasi o vadwha lima I valu o lua tasi o vadwha lima I valu Monisio famtilanga faftai ole lau. Ole tasio tatu fasilanga nei ainga sa ili maleota. E vala au falalo atu I suli ma feoi ole tatu ainga sa ili maleota ia maile. Pa ia la balea wale a fio tama ainga malofo
Sulu matua mausoli I tama paa malo. Payala balea wala fio le tama ainga malinofo. Sulu matua mausoli I tama paa malo tutusa ile mataafa maupu ia waluma. Wa ese tofa ia li isao o loonofo ia le tatu ainga. Na ia whaia statu whilo inga a wale sa ilia oni nofo po se nofo e tausia le ainga I Samoa. O le awhaia le tatu whilo inga I le aso tonai lua se football valu februari I le itu laiva I le taiao I le tatu ainga I amaile. O lou le awai mai I le aso o le a le tau fiai se fina ngalo au tasi o le tatu ainga. Momole atua I le atua o tu se fua maso mantu wola I le aso u ato faina. Ma le whala o tele ali isao ole ali isao o tausia I le ainga. Ea, watuna al pauleo tatu fasisilanga. Pau yo tatu fasisilanga lo tau mai. Ilunga le tatu pokalame la mtanga li vayaso ala tau fai pe longo peli il tatu watunu. Nisi o tatu fontanga la yei fa ingol vayaso lantou. Ya ma nisi fo ainga nisi o maftanga la yei lantou fo fanga pokalame fa ile fa ingol vayaso. Ina o teiva minuta tale o leitu lai lua. Sina fa fifianga fa no file mo fo de vela ba la. Fiafia Mai ye le si tatu wa sumba fo ile ma sanina fa tatu fa ile I manukau. Le Fiafia Mai te lola ia ile tatu famastino tatu savalinga le fai o Point England ile Fiafia Mai le tali tu layono ai fi savali ila mana ile tamana te a lungo o le maunga ma nga e si kausiaki le tata le fatu po amal tata le fatu o le ngalu wa ia te lo ile tau o le tata le fatu mo le ko inga sela nga ke sela ai le statu su po le Fiafia Mai
mata-mata. Hello, tell me minute na dalo le chula lua. Pau fa Fiafia ngal Samoa mal tau Fiafia Mai. Tau nga toi leo la unanga mal tau mtanga mal diva ya so fa tele Samoa le tunu pele mal tatu maftanga. Pa mo mola tatu te tele mo le so ta lungal proclame Fiafia Mai lon tema sani tale tula sfulu. Ya va sei mal proclame amanto le so ta yao. Te te pale ainga le fatua ya eti fui mon makathi ya angalele tu famriati fai valo lima tatu watnu amesel tapo inga na tatu tamam tina matu mauta malawa e pele angalele ole tu ya te auto pamuni foi la finga luenga le tu iso se fata fai taulanga pamuni atu tatu ainga mesel la tu fenga tu te manga luenga matu tuana tatu fanau vai ni ti otu ina piki na tamaiti ai le leido vavi o ia levo i taimi lo toe whaingo fie wa iai fo i male au wha le tonunga se tu load wha funga mai a Samoa ai le leido vavi alu o e piki ta maiti ia lua te tūtui o pe toe 5 minute alawa e tūtui au tafo le whare a onga oso malta mai titi whafo le potua o ngā whawhilua i oil ta mamatina po se tasi o la lua te piki e wane i tua mai le a onga mai toe tau wha tali te latu la ila toe tau su o ta mai titi e tua ia le whaia o ai o le ai o le whata mala fu tato pa te tato ai ngau mala vi Samoa ma fta mali tato tatu tasi ono tesi maltas fa mo tono le tatu watunu anga le tu mo famili atu ya o to tatu te ba futa la so tayao tatalo lisi ainga ina ia pui tatu me tatu te feo ia pa mangalo se lo vai te tio to ona nei tatu filo le so tayao sei fo mai manuia Mata-mata. Rosa matana ila mata-mata.